Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ko min Mouhamadou Lamarana Diallo, mi seydi Masi wonɗo Conakry fewndo o sahaa ɗo. No waɗi ka takko kiikiiɗe ɗo hiwragol Amadou Moutar Ba haa hewta Messi e Toola. Haray miɗo inna ɗon sali ko tooli, saɗi mo on, saɗi mo on, weltani on hatta ila. Haray miɗo waɗa ɗo yewtere raɓɓiɗunde. Haray ɗulle ko woɓɓe miɗo tawtori e yewtere hanki. Kono kamɓe on men waawno yewtugol hunduko e nowru. Jooni mi yewta ɗo seeɗa fii luttituɓe ɓen. Comme wano Monsieur Toola wi'i ɗoo nii, woɓɓe no kalifiwde mo wondema mo gollidude ɓe e ɓe, ɓe e ɓe. Ko suka wano nde yewtere mi tawtondirnoo e woɓɓe hecci hanki no yewta. Kono ɓen ɗon mi yewtunoo ɓe ko woni ton kon. Jooni mi adressa menen luttuɓe ɓen. Haray ko adii kon, mi anndinii menen jamaa senngo leyleeɓe ɓen ga wonɓe e heɗitaade on gila Amadou Moutar ɗoo haa hewta Monsieur Toola. Mi anndinii on, menen jamaa on ka mi woni e anndinde wondema ka wonɗon ɗon, onon kadi ɗon jogii golle, hiɗon jogii ɓeynguureeji, hiɗon jogii faaleeji ɗi faalteɗon waɗude. Hinaa fii wonde haray ko on puyɓe si ɗon jooɗaade waɗano men ɗi audiooji ɗo men heɗoo. Menen hiɗo walliti men moƴƴa, parce que naa men fof nanta français. Un. Deuxièmement, mi adresse to ɗo e Monsieur Toola. Si hawrii o heɓii opportunité golloygol Quai d'Orsay, maa o l'Élysée, maa Capitole, maa o Maison Blanche, yo yaw. Taw tewto ko goɗɗo yewtata. Gila an, Amadou Moutarou, ta tewto ko yimɓe yewtata. Ndaare hakkunde mon e Alla, o waɗon ɗum ɗon. Banu Aadama hulataa yewteede. Hay si o yennaama, annditee non, kanko Monsieur Toola wowlir non, wondema, kam woni ka miran wo hibbata e on tigi. Sa hibbi tun ko woni ka miran kon, ko woni ton kon hibbata, hinaa ko alaa ton kon. Si ko njuuri woni ton, no si tawii kadi koko ɓuri non, koko kaani tawa hinaa njuuri, ko ɗum ɗon on tigi hibbi on tigi, ta on tewto few, onon jokke e golle mon ɗon, menen meɗen weltori. Meɗen du'anii on, meɗen weltanii on. Ɗon woni ɗiɗi. Tammun ɗum. Mi anndinii men menen senngo leyleeɓe mon ga, ka wonɗon ɗon, ko on duwaaɓe walliteede. Si ɗum ɗon non waɗaali, haray men duwaaka on konngude konnguɗi goo hino ton. Bon, kono de toutes les façons, si hawri woni kamɓe ko non ɓe kalifiri, ko non ɓe interprétiri, no non ɓe faamiri, on ti waawataa innugol obligé ɓe faamiri no men faamiri, maa yo ɓe yiɗiri no men yiɗiri non. Kono non, haray ko ɓe won, ko en ɓurtu wattangol yila. Ko en ɓurtu wattangol yila, parce que hannde ɗoo, ko heɗotooɓe direct ɓen e indirect ɓen, ko heɗotooɓe indirect ɓen ɓuri ɗuuɗude e nder aduna o. Di heɗotooɓe direct ɓen, menen hiɗo walliti men hatta ila haray. Mi torike Alla yo Alla waɗu njoddi aljanna ko wonɗon e waɗande men. Alla yoɓu on ko ɓuri moƴƴude njoddi, kanko anndi ko ɓuri moƴƴande banu Aadama. Alla dandu on bone giɗo gaño. Alla dandu on bone naafiki mo haala mum jaɓete mbaɗu. Alla dandu en sikkugol gayni hara gaynaali. Haray mi adresse o ma ɗon, Monsieur Amadou Mouctar, haray mi neliima e Toola, min kadi mi torike mo du'a, yo o du'ano lan. Haray lan hatonjini du'a makko. Min non hilan anndi waɗi si min ni yo o du'ano lan. Hecci makko rema e ko walti, kono mi torike mo du'a, yo o du'ano lan. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi anndaa si tawi hiɗon nanude hito ngon ɗo. O baaba, bappa o ba, haray mi hewritike on moƴƴa non. Ɓee ɗoo ko musiɓɓe an ni ɓe Timbi tun ni. Jaabi Mammadu, ɓee ɗoo ko salanko an ni. Haray mi hewritike ɓe moƴƴa non. Fewndo ka lancement frappe on, miɗo habbinoo ɗon, mi sikki ko wi'eteeɓe Jaabi Mustapha, jaakankeeɓe intervenooɓe ñande ko ka plateforme frappe, wonɓe Paris. Mi yi'aano ɓe. Mi anndaa si haray ko kamɓe ni woni ɓe jaabiiɓe ɗoo, kono haray ɗoo yo ɓe anndu. Han jooni miɗo weltanii ɓe kon ko ɓe intervenunoo ɗon. Wota ɓe hulu, yo ɓe aru ka pullo maɓɓe on. Mi wallindira. Eɗen anndi cippiro fulɓe ɓen Fuuta, heɓunde doole woo, nde jaakankeeɓe ɓen du'inoo, wallitii. Histoire on en yeggitay mo tun woni. Hito ngon si no nanaade ɗoo, mi yi'i ɗoo Kajjatu plus Issa, Ba Alhasan inni oui, Muktar Ba, maximum de partage, Ceerno Moussa inni oui. En alaa hadda hannde ɗoo habbaade 1000 personnes non, hiɗen fuɗɗaade déjà. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى، بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، nous sommes aujourd'hui le samedi 2 septembre 2023, contrairement à ce que nous avons écrit dans l'annonce, nous sommes très bien conscients de ce que nous avons écrit. Et ce n'est pas fortuit, et fort heureusement qu'il y en a qui comprennent déjà cette méthode, cette stratégie que nous avons en matière d'annonce du programme. Nous faisons exprès d'y glisser des erreurs parce que la nature humaine, elle est faite ainsi. Nous sommes très prompts à constater l'erreur et ne pas encourager ou féliciter ce qui est déjà exempt ou dépourvu d'erreur. Quand Albert Einstein avait enseigné ses enseignants, où il avait dit 9 fois 1, 9 fois 1, 9, 9 fois 2, 18, ainsi de suite, et jusqu'à 9 fois 10, où il devait dire 90, il a dit 81. Ses élèves dans la salle se sont moqués. Il y a eu un rire assourdissant dans la salle. Puis un de ses élèves, sachant très bien que c'est un as de mathématiques, lui a posé des questions. Pourquoi avez-vous fait une erreur ? Il a dit qu'il l'a fait pour justement d'abord savoir si ses élèves étaient alertes et deuxièmement pour aussi leur enseigner cette sagesse qui est celle de l'être humain. Il dit, j'ai fait neuf fois la bonne réponse et à la 10e fois, vous avez ri comme si, du début jusqu'à la fin, je ne faisais que commettre des erreurs. Et donc, l'enseignement à tirer, c'est que pour une erreur, l'être humain a tendance parfois à oublier les neuf que la personne a eu à faire sans aucune fausse note. Voilà, c'est avec ça que nous lançons justement notre direct de ce soir et nous excuser auprès de vous pour ce grand retard que nous avons accusé, indépendamment et dépendamment de notre volonté pour les deux et bonnes raisons. C'est qu'au niveau de la volonté, nous avons voulu échapper au troll. Au niveau de la deuxième, c'est que nous avons aussi quelques problèmes techniques parfois en lançant nos directs et c'est ce qui d'ailleurs nous conduit à faire cette stratégie de diversion pour éviter les hackers, pour éviter les cyberattaques. Malgré cela, vous êtes toujours témoin que parfois nous avons des directs que nous exécutons dans des conditions très difficiles. Je viens de remarquer que le masque que nous avons ici donne mes lèvres sont de très couleur rouge alors qu'il ne s'agit que de faire un maquillage. Vous savez, ceux qui sont présentateurs de télé ne passent pas à la télé avec leur visage en tant que tel. Ils ont des maquilleurs et ce sont ces maquilleurs-là qui s'occupent de les maquiller. Heureusement, Facebook, avec la technologie, nous a donné ces options de maquillage automatique pour que le présentateur soit bien présentable. Mais là, je pense que nous avons pris un masque qui ne colle pas du tout. Je viens de me rendre compte que mes lèvres sont tellement rouges. Mais dans la communication aussi, ça fait partie. Il y en a qui viendront ici tout simplement pour remarquer cela et commenter. Et plus il y a de commentaires dans un live, plus ce live a des chances d'être mis en exergue et d'être mis en valeur par l'algorithme. C'est aussi ça aussi notre objectif. Donc, ne vous inquiétez pas. Et donc, haray mi ammina moƴƴa non o du'a mo ɓe musiɓɓe meɗen waɗi ɗo, ɓe annda mi weltoriimo moƴƴa. Yo Allah jaabin du'a maɓɓe on, mi weltori fota fota ko ɓe yewti ɗon kon. Mi nani kadi, wano non kañum kadi, ɓe nelɓe ɓen ko to Muktar wondema yo mi anndu ko ɓe woni e waɗude, ko mi woni e waɗde ɗo kon. Ko min woni e waɗde ɗo kon, pour être plus précis, hino yaade ka woɗɗi. Ɓe sakkitori yewtere maɓɓe nden, ɓawte ɓe waajaade lan goɗɗum ko mi haani waɗugol senngo haray yewtereeji ɗi mi waɗata ɗin, hoyre nde wota tawe nder ton. Mi anndina ɗum ɗon haray hewti moƴƴa. Yo ɓe anndu min kadi, uhibbuhu fillah wa uhibbuhu lillah. Mi torike non Allah yo yiɗu men ɓuri ka men yiɗindiri ɗo. Ɓe kadi toriiɓe en ɗo du'a on nani ko ɓe lanndi en kon ɗo, haray wallitee lan du'anagol ɓe. Mi anndaa ko honɗum ɓe miiji, mi anndaa ko honɗum ɓe mari annde, kono kala annde nde ɓe mari yo Allah ittan ɓe, kala faale mo ɓe mari yo Allah okkor ɓe, waɗa on faale ɗon moƴƴanɗo ɓe aduna e laahara. Hiɗen anndi ɗii du'aaji, yimɓe souvent lanndoto en ɗoo, Toola waɗan en du'a. Naa min wonaa e lanndeede du'a tigi tigi. Ko onon wonaa lanndeede du'a. Kono ɓay ko min woni wonɗo e yaltitude ka ganngunal ɗoo, jooɗoo yeeso mon yewta, ko min fewtintee. Si tawii kadi Alla waɗii du'a on jaabike, no woniri non du'a wonɗo woo, si a torike mo, toro ko moƴƴi kon sabu Alla jaabinay. Ko woni noone no jaaborta non woni enen e waawataa yiide maa faamen. Si yimɓe ɓen no yi'ii du'a mo waɗuɗen ɗoo jaabike, ɓe sikkay jooni ko du'a on woni jaabotooɗo. No waawa wonde, miɗo torii Alla yo taw ko mi torii mo kon o jaabinay, o waɗanan mi non mi toroo mo kon ko moƴƴanta mi aduna e laahara. Kono wota on yeggitu kadi, no waawa wonde hara ko goɗɗo wonɗen e ndaarude ɗoo, hara ko sabu on ɗon du'aaji mum woni e jaabaade. Kono puisque ko min wonaa yi'eede hino du'oo, sikke ko min du'a woni ko jaabii. Naam, ko non woniri. Si rewii e an jaabike, haray ko du'a an kadi woni ko jaabii. Kono haray no mi wi'iri non, kala wonɗo lan e ndaarude fewndo ɗoo, e heɗitoyiiɗo lan après, e ndaaroyɗo lan après, nden annde nde marɗaa, fewtu Alla toroɗaa mo, mi wattoo non e maaɗa ɗon, mi toroo Alla yo Alla jaabinane. Yo Alla ittan en anndeeji meɗen kala ɗi marɗen. Woni ko senngo ka ɓeynguure, woni ko senngo ka cellal, woni senngo ka golle, kala annde nde wonɗo lan e ndaarde ɗoo mari, yo Alla ittan mo nde. Kala faale mo on tigi kadi mari, yo Alla waɗu on faale nafoowo mo aduna e laahara, holla mo on faale no heɓi, waɗana mo kañum kadi moƴƴere ɓurnde towde nden. Amin ya rabbal alamin. Haray hannde ɗoo en alaa juutinde yewtere nden ka faale meɗen. En yii ɗoo hannde exclusivement ko fii Lagine wonɗen e yewtude. E nder non nde yewtere meɗen ko toɓɓe ɗiɗi jogiɗen e kuntoy. Ko ɓuri ɗuuɗude kon ka kuntoy woni, ka ɓuri fanɗude kon ka toɓɓe. Toɓɓere aranere nden en yewtay fii o déroulement de transition. Mo tawata on lanndal ngal jogiɗen ngal, est-ce que kanko Goumou Bernard, tawɗon ko kanko woni ardiiɗo moineɓe ɓen ɗoo, ko honɗum woni relation makko on hannde ɗoo, kanko e membre ɓe gouvernement makko on? Est-ce que ko heɓi kon o mo o lonti, ko ɗum woni Alaji Mohamed Béavogui, est-ce que naa ɗum fokkitani mo? Woɓɓe lanndoto ɗoo jooni, ko honɗum waɗi si ngal lanndal lanndaa? Heɗitee tun, wooday ɗoo révélation ji ɗi men waɗani on. Toɓɓere meɗen ɗimmere nden ko o situation financière. Tawɗo kadi himo yuɓɓondiri goy o toɓɓere aranere nden. Hiɓe innude en souvent Lagine wakkilike moƴƴa. Gibi CNRD ari ɗoo mbuuɗi heɓike moƴƴa. Jawle heɓike à tel point que en yii rapport waɗaa ɗon ɗoo inna Lagine ittaama ka ɓen tawɓe ko ɓilliiɓe, ɓe naɓaama ka ɓen tawɓe ko hettiiɓe seeɗa kono ka intermédiaire ɓe waɗaa. Communicant-ɓe ɓen utilise ɗum ɗoo wi'i leydi ndin hettike. En iwii ka tampere, ɓe géri moƴƴa, ɓe ɓuri kañum Monsieur Alpha Condé e laamuuji aduna ɗin few. Kono ka tigi tigi, est-ce que mbuuɗi no woodi? Ka tigi tigi, est-ce que mbuuɗi lella? Ka tigi tigi, est-ce que ɓilla nanngaali gouvernement on? En jonnay ɗoo kañum kadi information, yaltinen tigi tigi ko wonɗen yewde kon, basen ɗum ɗon e kamɓe tigi ko ɓe yewti, membre ɓe gouvernement on, e alhaali fewndiiɗo on tigi. Si en iwii ɗon, en yewtay ka toɓɓere tammere o kuntoy toɓɓe. Yewten e nder muuɗum ko tawata kon hannde ɗoo sukaaɓe, wi'en tun jooni yimɓe Gineyenɓe ɓen hannde ɗoo mo kala hino faalaa yaltude leydi ndin. Ko on mo annduɗaa fii mun e on mo anndaa fii muɗum. On non yaltugol maɓɓe, ko honɗum ɗum firi? Leydi ndin hino hetti kaa ndi ɓurti ɓillaade? Espoir no woodi ka espoir alaa? Yewten ɗon e fii oo suka wonɗo ka jananiri fewndo ɗoo, Jaani Alfa mo tawata on, en fop en nanii ko o wi'i ɗoo, wondema o retirike taw e ngu cippiro, ngo tawata kon himo nootorno nde mojobere wi'eteende FNDC, woodi ka o jokkintini ɗon seeɗa. Ko honɗum haanuɗen faamude, ko honɗum taskotoɗen e kon ko o wi'i ɗon kon? Wano non en nanii woɓɓe ko konngi mo haalaaji, wi'i mo ko communautaire. Ko honɗum non haray haanuɗen taskagol e ɗum ɗon? Surtout eɗen anndi balɗe hino feƴƴi ɗoo, hari mo yewtude, mo pooɗondirde ɗoo e o artiste jo wi'eteeɗo Takana Zion. Est-ce que woodaali ton ka tawata o heɓi ko metti mo moƴƴa? Ka o tanƴinino no gasa walliteede, kono o taynaa ngal ballal o heɓi. Justement, si yewti fii Takana Zion, ka toɓɓoy, ka kuntoy toɓɓe, en yewtay fii o concert mo 5 septembre, mo ɓe wi'i wo ko concert de la paix. E maanaa ko fii yo nantondiral e ɓuttu e yurmondiral e yiɗindiral wonu hakkunde Gineeɓe ɓen, ɓay e wi'a maɓɓe kamɓe hiɗen e nder gere. E wi'a maɓɓe hiɗen maa ɗum hino hiɗen way wa si hiɗen fokkiti yawgol piiroya. Fii non wota piire, ɓe wadde non on concert ɗon nodditugol jamaa on fow e yurmondiral. En yewtii non, hiɗen anndi ka toɓɓere ɗimmere, est-ce que jawle hino woodi? On non concert, ko honɗum woni ko wona e waɗireede? Ko honɗum CNRD ko huuli e o concert ɗo? Ko ɗum woni ko men jaabotoo on ɗo, men jonna on ɗo kadi révélation ji. Anndon tigi, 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 tigi ko honto transition on fewndi. Hiɗen anndi en heɓii ɗo jonte. Hiɗen yewtude fii Niger, hiɗen yewtude fii Gabon, hiɗen yewtude fii Mali, hiɗen yewtude fii Burkina. Haa woɓɓe inni, ene Tola, on wedditaaki e ko woni essentiel kon. Ko honɗum diwi mboddi wari mboddi? Ko honɗum yawɗon hiɗon wowla ko woni e waɗde e leyɗe goo? Hiɗon acciti CNRD ɗo no jiiwa no waɗa ko faalaa. Direct feƴƴuɗo on ɗo, min ni, on faayi, on anndaali. Ka wonɗen yewtude ka yaasi, hiɗen yewtude fii CNRD. Ka wonɗen e yewtude fii Gabon, ɗen yewtude fii CNRD. Sikkuɓe haray CEDEAO on wedditike e CNRD sabu ko ko waɗi gaanin ɗo, hannde ɗo on henndoto jaabawol. On heɓoto ɗo jaabawol lannde mooɗon ɗen. Mo tawata en yettay taw Alla fota, newnan ɗo en heyɗintingol nde jonnde ɗo. Ɓawto en yettugol mo, en toroto mo kadi, no woniri non, o yamirii en yen toro mo, o fodii en kadi o jaabinay, wondema yo waɗan en nde jonnde meɗen ɗo, jonnde barkinaande. Yo hawrindinan e kon ko woni e sawaaba, mi yottina ɗum ɗo. Si mi yottinii ɗum ɗo, o hawrindina on onon kadi e sawaaba nanugol ko yottinaa kon huutoron. Mi heɓa nafa ko mi yewti kon, onon kadi heɓon nafa ko jentitiɗon kon. Si ɗum ɗo no waɗi, yetten Alla kadi fayin nani, ɓay haray ko kanko woni ko moƴƴi e meɗen, ko kanko waɗi mi hawriti, ko kanko waɗi onon kadi hawrituɗon. Wota on mantu fii an dey, jokkintinon kadi, masha Allahu, kala ka yi'uɗon e an ko labaa, kala ko nanɗon e an ko labaa. Si tawi non mi aru faljude, faayude, feggaade maa fawñaade, lellitee kon ko lelli, timminon kon ko manki, wurton kon ko aali, ɓeyditon kon ko tawata mi anndaano fii muuɗum, sabu wallitoto en no woniri non ngol ɗerol ko en kafuɗo ngol. Gooto alaa timmuɗo. Timmugol ngol ko woodani ko Alla. Jooni non si ɗum ɗo aru waɗude, haray tawon felan kadi dey ɗuɗɗi non, annditon tun mo kala faljay. Sinaa ɗii ɗoo fow, seytaane no waawi arde ɗoo faljinan mi ka yewtere, mi miijoo goɗɗum, goɗɗum goo yaltita. Fellitee non annuyee an on ka mi woni arde mi jooɗoo ɗoo, mi huɓɓina oo kamera yewtugol on ko fii yo moƴƴu, ko fii yo nafu. Si asko muuɗum non waɗii, fewtinen e seytaane. Sabu si o faljinii lan, bonay. Si o faljinii on onon ka faamu, bonay. En torike non Alla yo dandu ɗum ɗon, yo raɗo mo ka jonnde ɗoo, no raɗornoo mo non ka laamateeri makko, yo woɗɗin mo e meɗen, no woɗɗinir non hakkunde funnaange e hirnaange. Yo o yanñu ɓerɗe ɓee ɗen, o waɗa ɗe ɓerɗe yanñiiɗe, o hentina ɓerɗe ɗen, o yanña kadi faamu ngun, o townana en alluuje ɗen, o waɗana en ko ko mo woni e yewtude ɗoo nafa moƴƴa non, battina e meɗen. Amin ya rabbal alamin. Haray no mi wi'iri non, mi weltanike moƴƴa non, ko ko woni e feƴƴude ka mojobere meɗen Hakkil ko yo gollitire, particulièrement kanko Koto Muktar. O faalete yo buy ko faalaa yo hewtu kon, lan yo hewtan, kono waawataa gasude. Faalaaɓe men humpondirɓen no ɗuuɗi, faalaaɓe ɓen yottinde e an no ɗuuɗi. Gasataa, kono si Alla jaɓii, au fur et à mesure no wonɗen yaarde non, en ndaray no suutiren yewtereeji goɗɗi goo hewtanmi. Ɓee kadi wonɓe faaleede addangol men information ji, tawa ko ko woni e feƴƴude ka gouvernement ji maa ka woni e feƴƴude woo, mi yeetike on, mi filloo kadi. On waawataa humpondirde e an directement. Ɓee ɓe wonɗon humpondirde ka page ɗoo, hoolee ɓe, yewton ɓe. Kala ko yewtuɗon ɓe hewtay lan, ɗum ɗon ko goo, on yi'i ɗoo maande on. Yewtee kadi Koto Muktar, o hewtinay lan. Wonɓe lanndaade numéro an on woni ka commentaire ji, woni ka privé, mi waawataa on jonnude numéro an. Wonɓe innude kan no mari information, no faalaa jonnude, kono no habbii yo men humpondir e WhatsApp, ɗum ɗon kadi on alaa en e wallude, parce que mi wowli, mi wowlitike, particulièrement mi alaa WhatsApp, men gollitirtaa kadi WhatsApp. Donc waɗee effort, wakkiloɗon, heɓon Telegram, heɓon kadi Imo, heɓon Signal. Wota on wonu tun ɓen jooɗiiɓe e piwun gootun, option gooto, ɓay tun on anndi onon WhatsApp, hiɗon jogii WhatsApp. Woɓɓe hay e ko WhatsApp wi'ata. Woɓɓe inna WhatsApp, haalaaji ɗin fof no wowleede e mum. Hannde ɗoo ɓurɓe e mooɗon ko wonaa nanngireede, gouvernement ko woni anndirde ko jokkuɗon ko ɗi WhatsApp ji. Rentee moƴƴa e oo application, woɗee mo no waawirɗon woo. Kono non en attendant, ko ko woodi kon jogetee. Kono menen ɗoo, si hiɗon faalaa men hewtinde information, si fawanoo information fii ko woni e feƴƴude fewndo ɗoo ka mairie Matam e hoore kanko Ismaël Condé, Meɗen faalaa moƴƴa yewtude fii mun, parce que buy contacti men, anndinii men malversation ji wonɗi e waɗde ka commune ji ɗin, plus particulièrement ka makko on kanko Ismaël Condé. En artoyay ɗun ɗo yewten, kono haray ɓee contactuɓe ɗon faalaaɓe jonnude men information ji, ɓe fuɗɗike e déjà jonnude goɗɗi. Men waawataa yewtudude e maɓɓe WhatsApp. Ɓe wi'i non ko WhatsApp tun ɓe jogii. Alors, faamee moƴƴa, réadapto ɗon, ɗaɓɓon Telegram, ɗaɓɓon Imo, ɗaɓɓon Signal, ko e ɗin ɗo yewteten pour notre propre sécurité. Jooni non, haray ɗen fuɗɗaade yewtere nden proprement dit, anndintinol lan ka fen miɗo mari habaru moƴƴo fii oo jiwo nawnuɗo wi'eteeɗo Amizo, mo mi faalete haray jonnude en si mi yeggitaali. E lanndal meɗen aranel ngal wi'uɗen, ko honɗun woni relation Bernard Goumou, tawɗon ko kanko woni le premier des ministres et le plus grand des moines, hakkunde makko e membre ɓe gouvernement makko on? Hiɗen anndi balɗe feƴƴiiɗo ka nanuɗen himo yewta TV5, ka o explique ton fii déroulement transition on. Hecciyankin ɗo kadi ɓe waɗi rentrée gouvernementale, ɓe iwi ka vacances ji maɓɓe kamɓe membre ɓe gouvernement on. Ɗen anndi ko alkamsa kala ɓe fottata ɓe yewta, ɓe ndaara ko feƴƴi kon e ko fewndi kon e ko woni e arde kon. Kono ado ɗun ɗon hari en nanii balɗe hino feƴƴi ɗo, porte-parole on hino yewta, en nanii kañun kadi ardiiɗo on ndu suudu wi'eteendu ministère de l'administration et du territoire. Tawɗo on ko on duwa organisude kala ko wi'etee fii affaire ɗi parti politique ji, e wano non kañun kadi kala ko wi'etee mairie ji, kala ko wi'etee administration on annen mo. Tawɗon hannde ɗo haalaaji no wowleede e hoore makko, fii o décret mo tawata haray ƴettaama ɗo, wi'ugol ngol hannde kadi ko kamɓe noomata chef de quartier, ko kamɓe noomata ɓee ɗo e ɓee ɗo e ɓee ɗo fow. Kanko kadi o waɗi yewtere. Mi faalete yen heɗito nde yewtere makko ɗo, heɗitoyɗen yewtereeji ɗin ɗiɗi, eɓɓindiren ɗi e kanko Bernard Goumou, ko wowlannoo en fewndo ɓe innunoo ko évaluation membre de gouvernement ɓe ɓen, ka tawata ton gooto e maɓɓe heɓaali excellence, ko tawata kon heɓike ton tawɓe maɓɓe heɓi ko wi'etee ko médiocre, donc tawɓe ɓen hara fus gollaali. Wano non kañun kadi woodii ton ɓe ɓe évaluaaka. Hakkunde nden ɓen tawɓe évaluaaka e kon ko tawata kon excellence heɓaaki, hakkundeere nden ɗon woodii haalaaji yaltuɗi. Ɗi tawata han jooni ɗen humpaa ko homɓe woni ɓen heɓuɓe passable, ko homɓe heɓi on moyen, e ɓen ɓe heɓaali moyen ɓen. Eh bien, figurez-vous, ɗen ɗe ɗen ɓay ɗe yewti, ɗe toowi, hakkille meɗen ɗen sori, woodi ka humpitiɗen nder ton. Hay si ɓe innaali en kaari e kaari heɓuno ɗun ɗoo, kono eɗen anndi, e wi'ay souvent ko tuma hakkunde siinaaɓe ɓen galda o anndete ko njelo woni e moltaade jemma si jon galle ɗen alaa ton, ko njelo woni e moltinde mbuuɗi si fokkitaama yawgol maakiti. Ko homɓe si fokkitii maakiti rewata e kayborru, ko homɓe si iwtude maakiti ɗowtindiray e goɗɗo. On faamii kon ɗun mi faalaa yewtude ɗon. Hiɗen anndi ɗoo hakkunde CNRD on e hakkunde classe politique on, bien que koye transition wonɗen, e yehiino haa ɓe hollini en no woodi opposition, hino woodi mouvance. Ɓe anndini en no woodi ɓen acteur politique ɓe wonɓe e ɗowtude CNRD, malgré ko tawata kon woɓɓe kañun hino gereede fii yo duñe. Jusqu'ici, hari wayi wa si ko norme. Kono ɓay ɗen waɗde du'aaji, yehi non haa fuɗɗaama wenjeede nder ton, fuɗɗaama haɓeede. Élément ko men nde yewtere meɗen ɗon ɗoo fow ko mi faalaa yo retenu ko piiji ɗiɗi. Go'o go'o ka senngo mbuuɗi, ɗimmel mun ka senngo sanctionji. Sanctionji ɗin non hiɗen anndi ɗi mari façonji buy. Suspendugol tun Lagine hannde ɗoo ko sanction. Deuxièmement non kañun kadi yewtere nde yewtunoɗen nden nde Emmanuel Macron waɗi nden, batte mayre on fuɗɗike battinde Lagine. E wi'ay souvent na hitaande nde muluko moɗa toni wojjata. Toni ɗin fuɗɗike wojjude no ɗii ɗoo wojjiri hannde ɗoo ni. Ma ɓuri ɗii ɗoo. Peut-être que ko hasard, peut-être que ko coïncidence. Yo taw min ni on filtre mo mi waɗi on wojjini toni an ɗin ɓuri ka woowi ɗon. Ko hasard, certainement. Kono fellitee pallarɗe ɗen hannde ka CNRD, e pallarɗe ɗen hannde ka gouvernement, e pallarɗe ɗen ka lobiiji, ɓe fop ɓe moɗii tonuku, ɓe moɗii mulukuuri ndin. Neeɓii ka men fuɗɗi on wi'ude ɓe moɗiino ndi goy, toni ɗin hari wojjaali, ɗi fuɗɗike non wojjude. Jusqu'ici ɗon jiɓii ko honɗun Toola hannde kadi woni e furande en, ko honɗun hannde kadi o yaltinta ka bonfow makko, o yeetoo en ko tawata Itimiir wi'uno kon, rowani men wari ndu'u, wattiti bukkol ngol, rowtandeya men wari ndu'u, wattiti bukkol ngol, toujours ka bonfow. Pooɗen moƴƴa noppi heɗitoɗon. Ko terre à terre wonɗen e waɗude. Mi faalan en yawtaw ka ɓunndu. Yaltinen fewndo ɓe innunoo on évaluation waɗi mo mi inni on. Ko diversion ɓe wonnoo waɗude, ɓe weddintinde en woni e ko woni essentiel on kon. Kono hari meɗen anndunoo e nder ko ɓe woni e weddintinde ɗon, wooday ko bonnere yalti nder ton. Ko ɗum waɗi haɗi men ko manta. Jentitee non ko o yewtunoo on tuma kanko Bernard Goumou, reportage waɗunooɗo, e mo tawata mi faala taw yen fuɗɗor kanko porte-parole on, fii yo welo fii moƴƴa, parce que si en fuɗɗori yewtere makko nden, no gasa majjen seeɗa ko honɗum waɗi si lanndiɗen, ko honɗum woni relation makko on hannde Goumou e luttuɓe ɓen. Jentitoɗen ɗo Usuf Halima ko wowli. CNRD a fini ses vacances, c'est l'heure pour la rentrée gouvernementale. Et bien entendu, qu'est-ce qu'on peut attendre de ces dirigeants du moment ? C'est là-dessus que nous avons en direct. Et maintenant, monsieur Ousmane Gawal Diallo, c'est le porte-parole du gouvernement Goumou. Il est en direct. Monsieur le ministre, bonjour. Bonjour. Bienvenue dans Mirador. Alors oui, on va avec vous pour la première question, Bassikou. Alors, monsieur le ministre, c'est la rentrée gouvernementale pour l'équipe de Goumou. Qu'est-ce qui va changer ? Quels sont les enjeux ? Écoutez, d'abord, c'est consolider les acquis, accélérer les différentes étapes du chronogramme et puis renforcer la cohésion et le dialogue social. Je pense que c'est de façon synthétique les trois axes sur lesquels nous allons travailler. Maintenant, dans le détail, le Conseil des ministres aujourd'hui verra, on écoutera le discours du chef de l'État et les orientations nouvelles, ni infléchissement ou continuation de ce qu'il y a. Ce qui est clair, c'est que notre conseil interministériel qui a eu lieu le mardi, donc c'était la rentrée pour le gouvernement, ce conseil a été essentiellement consacré aux travaux du Simandou. Donc, Voilà. Mi faala yo jentito ɗo attentivement kala yewtere nde o wowli, watta no yila e mayre moƴƴa. Fuɗɗagol makko yewtere nden tawo ɓe lanndike mo. Hiɓe iwti vacances, kamɓe membre ɓe gouvernement on. Ce qui veut dire, no anndirɗen non hannde ɗo ka médiaji, si innama ɓe iwti vacances, haray ɓe ardi e kesum. Haray ɓe ardi e kon ko innete, ɓe réfléchisi, ɓe miijitike, ɓe ndaari kon to ŋakke ɗe woni, donc ɓe ardi e solution. Journaliste on non lanndii mo ko honɗum woni ko tawata déjà taw meɗen haani faamugol e artugol mooɗon ngol ɗo. Ko honɗum marɗon défi, ko honɗum woni priorité ji mooɗon ɗi. O insisti taw sur deux choses sur les trois. Préservugol acquis ji ɗin, ko waɗaa kon jusqu'ici, e cohésion on. Retenez moƴƴa kun partie un non. Préservugol acquis ji ɗin e cohésion on. Hiɗen anndi non par définition gouvernement ko ko ɓe innata kon e mun ko solidarité, ko ɓeynguure, ɓe duwaaka haɓude. Ce qui veut dire ɗo non kamɓe ɗum ɗo wonti hannde kadi un défi. Cohésion on hakkunde maɓɓe. Ça, c'est déjà important comme détail mo duwa ɗon faamude e yewtere maɓɓe nden. Deuxième détail, ado ɓe waɗde on conseil des ministres ɗo on, ɓe mari taw ko wiyetee conseil interministériel, naatugol maɓɓe taw déjà ko ɓe adori kon. Ko honɗum ɓe yewti fii ɗum ɗon? Ko fii Simandu, c'est-à-dire ka ɓe tanƴinori ɗon hannde mbuuɗi aray. Ko ɗum ɗo ɓe hikkini yeeso. Alors que non annditen, priorité transition ko retour à l'ordre constitutionnel. Kono o saison maɓɓe ɗo mo ɓe arti pour la deuxième année, ko honɗum woni objectif maɓɓe on? Ko tablugol sur Simandu, mo tawata on hiɗen anndi le, ko ɗum ɗo kadi ɓe fuɗɗorno wi'ugol première réforme mo CNRD waɗi, ko aretugol taw kala ko innetee action ji dans les mines, ɓe artitoy ɓe inni hannde kadi ɓe renégociyi dossier Rio Tinto on, mo tawata on ko ɗo woni priorité maɓɓe on, on tuma. Ɓe inni en golle déjà fuɗɗoto. Reprenugol maɓɓe ɗo taw, ko ɗum ɗon ɓe fuɗɗori. Waɗen ɗo non pause on anndintinen. Hiɓe jonnunoo kañum société ji wonɗi exploitude ɗin ka mine, deadline, c'est-à-dire délai, date butoir, fii rapatriugol mbuuɗi ɗi tawata ɗin hiɓe doit versude Lagine ɗo à travers kon ko tawata ɓe yehi ɓe yeeyoyi ndi leydi. Ɗun innee devise ji. Ɗi tawata ko 90 millions, 90 milliards duwano artude plutôt. E nder on 90 milliards, ko 8 milliards hari waawi hettaade, haa tawi koy ɓe tappu ka hoore taabal, ɓe inna men jonni on ɗo début août ɗo haa fin août le 31, koy taw mbuuɗi ɗin artiraama. Ɗo taw yen continue e yewtere makko nden, hawtindiree ɗii ɗo tati ɗi mi yeeti on ɗo. Ka tawata ɗon fuɗɗaama wenjeede hakkunde maɓɓe, fuɗɗaama haɓeede, fuɗɗaama pooɗondireede, par rapport e kon ko tawata Bernard Goumou yalti wi'i ko résultat évaluation, mo tawata on kanko kadi non mo yaltude ɗo waɗa précision anndina kon ko wi'aa ɗo résultat évaluation mo tawata hannde ɗo inɗe amen no boni e mun. Accee mi heto on ko honɗun woni ɗun. Watten ɗon non ko tawata kon, ɓe wi'i priorité ko ɓe fuɗɗori kon ko gergol ngol yewta fii oo dossier Simandou mo tawata mbuuɗi no habbaa ka hettetee. Watten ɗon non ko ɓe tappi kon du poing sur la table wondema mbuuɗi wonɗi ɗin ka jananiri artiniranee men ndi. Men faalaama hettude muudo on awa jooni wi'en. Muudo on, ko mi wowlunoo ñande goo, men faalaama yo muudo on yo artu. Men ɓillike addee muudo, hannde kadi si on ittude muudo, jonnee men muudo, menen kadi men hanndii e muudo. Faamee no moƴƴa ko mi woni on e yewtude kon, uddito moƴƴa hankil, heɗoree lan hakkil. Mi yewtay, mi acca goɗɗi goo, kono miɗo anndi ɗon mari hakkil, on waaway faamude ko mi faalaa e yaltintinande kon. Jentitee poursuite yewtere makko nden, ko honɗun non o wattoyi ɗon. Résultat des vrais travaux qui ont abouti à la signature de cet accord cadre avec le consortium. Et donc, c'est certainement ce qui va dominer aujourd'hui une bonne partie du Conseil des ministres aujourd'hui. Et puis, on écoutera, comme je vous l'ai dit tantôt, le message du chef de l'État qui va fixer les orientations de cette nouvelle entrée. Alors, on a l'impression que tout le monde est bien, tout est parfait, il n'y a rien à reprocher, c'est la rentrée, voilà quoi. Il n'y a eu aucune retouche, pas de changement au sein du gouvernement, pas même dans les services déconcentrés et tout le reste. Donc, on ne reproche rien à personne. Donc, c'est la continuité. Écoutez, vous savez, il y a une manière de poser les sujets. Le gouvernement, c'est son Jentitee taw no monori non ko tawata journaliste on anndintini, donc, si men faami moƴƴa, changement fus alaa, décret alaa waɗude. Onon taw ɓen fow on évaluaama, malgré no ton taw ɓe évaluaama ko tawata résultat ji maɓɓe ɗin neefi, ɓe duwanoo kamɓe déjà remerciede. Kanko non ɓay mo anndi honto tawa, o tawi welaali mo ko o lanndaa kon. O profiti ɗoo non, hannde kadi furñitugol hakkunde siinaaɓe ɓen, ko honɗun woni nder ton tigi tigi. Nde jonngalle on nde no wi'a, miɗo mari ɗin ɓeynguuli ɗi tawata ɗi waawataa defude. Miɗo mari ɗin fenooji, miɗo mari ɗin tawooji hay e woɓɓe e haɲay ka waalii ɗon. Wonaaɓe wowleede ɓen hannde kadi anndaaka ko hombo woni hombo, ko hombo waɗi. Ko ɓuuti non hollay ko muusi, jentitee ɗoo non ka woni e profitude o occasion ɗoo. O tappa non kan kadi e hoore on mo tawata on hannde ɗoo ko ɗun lanndi ɗe wi'uɗen, est-ce que ko rapport hombo kanko Goumou maridi e ministre ɓe ɓen, e moine ɓe ɓen? Est-ce que kon ko waɗunoo kon mo o lonti on ɗoo, c'est-à-dire Alhaji Mouhammad Béavogui, est-ce que naa nden ƴiiwoonde woni e ƴawande mo ɗoo? Waɗen ɗoo non pause ngoo kadi anndintinen. Fewndo Mohamed Béavogui itteteno, yimɓe ɗiɗo waɗuno soutien e makko. Kanko e, hiɗen anndi Mohamed Béavogui pooɗondirno e Mori Konde. Ɓay o pooɗondiri e Mori Konde, alliance waɗuno entre Mori Konde e kanko o wonɗo e yewtude ɗoo. Jentitoɗen non ɗoo no o hawjiri taw ƴettugol yewtere nden ka tawi mo duppi taw profitugol ɗoo nandi wi'a hannde, moodi men neeɓaama tuuninegol. Accee mi yewta on kon ko wonɗon e wiide ɗon fii mun hiɗon habbi wondema e amen woodaali golluɓe ka sikkuɗon ɗon ko men jannganaakuuɓe naɓaa dartanaa binndi muuɗum. Jentitee ko o yewti kon. Pas des étudiants qui font des examens en fin d'année, allez, on dit, oh là, vous passez en classe et vous, vous redoublez. C'est pas ça un gouvernement. Personne d'entre nous ne fait un concours pour être là où il est. Nous sommes là où nous sommes parce que nous bénéficions de la confiance d'un homme qui estiment qu'on peut remplir une mission qu'ils nous confient. Un point, c'est tout. Monsieur le ministre, dès lors qu'on parle d'objectifs de performance, dès lors qu'on parle d'objectifs de performance, ça veut dire justement que c'est une sorte de compétition. Si vous n'atteignez pas vos objectifs... Je pense même que c'est un mot qui n'est pas à associer à l'action gouvernementale. C'est aux entreprises qu'on dit objectifs de performance ou des trucs comme ça. Pourquoi ? Parce que les budgets des États, ce sont des Alors, que dites-vous de la GAR, gestion axée sur les résultats ? Les actions axées sur les résultats, ça ne peut être affecté qu'aux entreprises. Il faut pas. Il y a des mots aujourd'hui qu'on utilise aussi bien pour la sphère publique que pour la sphère privée. Y compris les contrats de performance. Attendez, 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 je vais vous dire, attendez simplement. Allez-y. Vous voulez que je vous explique pour qu'on se comprenne, parce que c'est une question de pédagogie. Allez-y. Il ne s'agit pas de qui parle le plus fort. Bien, allez-y. Je vais vous dire ceci. Pour que vous m'assigniez un objectif et que vous vous attendez à ce que je le réalise, il y a des conditions préalables. La principale, c'est l'argent. Est-ce que les objectifs que vous me donnez, les ressources financières devant accompagner cela sont mobilisées et mises à disposition ? Si c'est le cas, oui, vous pouvez dire, écoutez, je vous donne ce montant, j'attends que vous arriviez à cet endroit-là. Mais si l'argent qui vous est affecté, c'est une intention d'entrée financière qui n'est pas nécessairement disponible au moment où l'action doit être mise en place, si l'action ne se réalise pas, vous dites, est-ce que c'est l'acteur à qui on l'a confié ou bien c'est parce qu'il n'y a pas eu de mobilisation financière ? Lorsqu'on a la charge de la chose publique, on n'a pas les mêmes paramètres d'évaluation que comme quand on est un chef d'entreprise. Donc les Voilà. Jentitee mo argent on. Hannde miɗo weltii, miɗo weltii tellement, mi waawataa on yeetaade welo welo mo mi jogii on ɗoo. Ka nder ɓandu, hiɗen anndi ko ɓe wi'ata kon papillon dans le ventre, c'est-à-dire allan puccuuji, ko ɗi woni e memminaade ka nder reedu an ɗoo hannde. Naa faale fenangol on, yaltingol ko ɓe innata ko miɗo mari fenaare nde dulbude ka nder reedu an ɗoo. Non, c'est pas ça. Mais tellement ko tawi ko men neeɓi ɓe yewtugol ɓe salii, ɓe nanaali. Men neeɓi wowlugol ɓe yeddi, ɓe jaɓaali. Men neeɓi insistugol inna jawdi ndin lanni, keesji ɗin viidi, ɓe saloo. Jooni non jentitee ɗoo moƴƴa kanko ko woni e yewtude ɗoo kon. Waɗugol makko taw précision on. Wi'a accee mi anndina on. Ko wona e wi'eede ɗoo wonndema men waɗaali performance. Go'o go'o taw. Na évaluation men waɗana. Contrairement e kanko Gomu ko o wi'i kon. Wona évaluation men waɗana dey. Ko ɗum woni wi'ugol kanko o fenay ko o wowli kon. Kanko, premier des mois non, o fenay. Wowlen piiji ɗin tel que no ɗi woniri non. Deuxièmement, kañum kadi, nde ɗa wi'a goɗɗo o waɗaali golle, est-ce que an taw a waɗii golle maa ɗen fee makko si habboroɗaa mo kanko yo waɗu golle makko ɗen? E piide misal, si a innii goɗɗo remanan e lowre, na a innu mo remanan tun, a ƴettaali keri jonnuɗaa mo yo remu. Ƴettu keri kin jonnaa mo, si hollaa mo non lowre nden. Si o golli haa hewtii ka o weelaa ɗon, araa tawaa mo ɗon kañun kadi jonnaa mo ko o ñaama, ɓe inna ɗun ñiiri kilee. Kono a aroyii kiikiiɗe, lowre nde ƴettunoɗaa jonnuɗaa goɗɗo bimbi, mo tawata a acciraali mo kuɗun kaakun, a acciraali mo ñaametee, a acciraali mo kedi, a acciraali mo yimɓe. Kiikiiɗe sa arii e nden lowre ɗon a tawii nde waltii, ko kanko feletee kaa ko an accunooɗo mo e lowre nden. Ko ɗun o faalaa en yeetaade ɗoo. Heɗitee non moƴƴa ko mi faalaa yo nanu kon. Yo on faalaa yo on faamu kon. Anndon ko mi wi'i on kon ko ñande siinaaɓe ɓen haɓi anndetee ko honɗun woni nder ton. Jentitee yewtere makko nden. Cas de performance, beaucoup de gouvernements s'en servent aujourd'hui, mais il faut savoir aussi, toute raison gardée, que la réalité de la gestion gouvernementale, ce n'est pas une réalité liée aux bénéfices, aux rentabilités, hein, comme dans les entreprises. Les services publics, c'est pas un service de rentabilité, c'est pas un marché financier. Lorsque vous devez évaluer le ministre de l'Éducation, vous l'évaluez sur quel critère ? Est-ce que c'est l'argent qu'il a dépensé ? Est-ce que c'est le nombre d'admis ? Est-ce que c'est le nombre de classes construites ? Est-ce que c'est le nombre de professeurs recrutés ? Est-ce que c'est la performance des qualités scolaires ? Il y a beaucoup de choses. Et donc, l'objectif, c'est pas l'argent, c'est pas la performance. Mais monsieur le ministre, oui, mais monsieur le ministre, lorsqu'à la fin d'une évaluation conduite par la primature, on se rend compte qu'il y a 11 de l'ensemble des départements ministériels qui sont sortis avec mention passable, ça veut dire qu'il ne doit pas y avoir de continuité. Logiquement, on devrait remercier les ministres qui n'ont pas atteint la moyenne, l'objectif qui ont été assignés. C'est aussi clair que ça. Je vais vous dire ceci. Il n'y a pas de moyenne. Je vais vous dire ceci. Chaque année, les institutions de financement international, les banques mondiales, le FMI, Jentitee no moƴƴa ko woni e yewde ɗoo kon, parce que mi heɗintinoyay on jooni ko Bernard Gomo wowlunoo kon. Eɓɓindiren non hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo, tiren ɗon conclusion qui dit vrai, qui dit faux. Jentitee. Font ce qu'on appelle les revues annuelles. Les revues trimestrielles, les revues trimestrielles, semestrielles, annuelles. Quel est l'objectif de cela ? C'est de venir voir la bonne exécution de l'argent qui a été mis en avant par rapport aux objectifs initialement fixés. Lorsque les choses se déroulent normalement, c'est bien. Lorsqu'il y a des paramètres internes ou exogènes qui interviennent, qui empêchent d'atteindre des objectifs, on fait ce qu'on appelle des recommandations pour permettre aux exécutants de fléchir ou d'accélérer le rythme de réalisation. C'est cela un gouvernement. Lorsque le Premier ministre vient nous voir, ben écoutez, il regarde, il fait une revue de nos activités. Et là, il peut voir que, écoutez, vous pouvez faire mieux en faisant comme si vous abandonnez ce programme, vous allez faire ça. L'objectif, c'est pas de dire vous avez 10 de moyenne sur 20 et puis vous passez en classe supérieure et puis non, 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 vous êtes recalé, vous quittez le gouvernement. Bien. Ce n'est pas Voilà. Mi faala ɗoo suutude ka yewtere ka firugol no woniri non no mi wi'iri on yaafoto non taw ɓen hiɗon nande haala kan. Kono non seulement hiɗen yewni woɓɓe piiji goo no échappude ɓe. Mais en même temps no woodi no ɓe musiɓɓe men ka fuɗɗoode live meɗen wi'iri ɗoo ni tawooɓe nanataa français. Tawooɓe koy ɓe firane. Tawooɓe kadi koy ɓe firtane kon ko firaa ɗon kon. Parce que no seedi. Firugol ko wowlugol kun tew e tew, ko on ɗun yewtaa. Firtugol ko anndingol non on tigi kon ko yewtaa ɗon kon, ko honɗun kadi faandaa, ko honɗun wona yewteede fii mun. Wonde hay yaha au-delà expliquerana on tigi wasi haray nandi ko paykun kun duuɓi 4 wona yewteede ko kun duwa waɗde e kun duwa accude. En d'autres termes, yewtira no woniri non haray on tigi anndaa fuɗɗanoo mo ka ɓunndu. Ko ɗun waɗa si ɗii direct men juuta. Ka yewtere makko ɗoo non, o adressi tigi e Premier ministre. O inni nde no Premier ministre, par exemple, wi'ay no waɗde évaluation, o inni na évaluation nii. Mo tawata haray si innaama ɓee ɗoo ɓe gañike, ɓe heɓii point je lanndaa ɗen ɓe feƴƴude classe goo. No woniri non si innete examen waɗete ka lekkol. O inni non seedee muuɗun, himo jonnude non ɗin seedeeji wondema ɓen tawɓe ɓen ɓe bonni, parce que onon hiɗon habbii yo taw ara woɓɓe goo awa débarquete no yaltine, non, non, na ɗun. Objectif on ko évaluation ndaarugol ngol, ko honto fewndiɗaa ka golle maa. E nder non ɗen golle maa waɗa non recommandation. Inama, par exemple, ngol laawol ngol jokkuɗaa ɗoo, a waawoytaa yaltoyde e maggol. Jooni haray non men fewjanii ma yaa waɗu ɗun ɗoo, yaa waɗu ɗun ɗoo. Par exemple, yaa ittu ɗun ɗoo ka prioritéji maa, hikkinaa ɗun ɗoo yeeso. Maa sa yi'ii ɗun ɗoo alaa ma marsirde, ko parce que ko ɗun ɗoo wonɗaa e waɗude. Tellen ɗon, o lurraa kanko e Premier ministre on, yewtere makko hikkoroyɗen non. Kono non fii e yi'u kon to lurral ngal woni, mi faala yo jentito lannotode yewtere makko nden, ka o hollata ɗon mettere ɓernde makko nden, o jonna exemple on e hoore makko, par exemple, ko ɗon non anndeten ko homɓe woni ɓen heɓuɓe médiocre, ko homɓe woni ɓen heɓuɓe passable, ko homɓe woni ɓen heɓuɓe bien et très bien. Parce que ko daande dolokke taƴaa liɓaa, innde gooto wowlaaka. Kanko non mo profitude ɗoo, o yewta fii Guinée Télécom, jentitee. Comme ça que ça se passe, et ce n'est pas ça la réalité de la gouvernance publique. Et ce n'est pas ça, c'est pas des, voilà, moi, je vais vous donner l'exemple en prenant typiquement dans mon ministère. Nous avions, dans le scope, un des objectifs majeurs du ministère des Télécommunications, c'est la relance de Guinée Télécom. Le ministère a fait beaucoup d'activités, on a créé l'entreprise, on a mis en place des machines, on a lancé, les tests techniques ont été concluants, et puis on a proposé des choix stratégiques de relance. Il y a plusieurs scénarios qui ont été mis en place et proposés. En attendant qu'il y ait l'arbitrage au niveau le plus élevé, au niveau du gouvernement, sur quel est le schéma stratégique qui va être adopté, en attendant, nous patientons. Effectivement, le calendrier avance et on a du retard dans la mise en œuvre. Mais est-ce que cela dépend de la volonté du ministre seul des Télécommunications ? Non. Est-ce que les ressources financières devant permettre d'aller à gauche ou à droite sont suffisamment disponibles pour permettre la mise en œuvre ? Non. Et comment est-ce qu'on peut dire, est-ce que ça c'est lié à la performance ou au manque de performance du ministère des Postes et Télécommunications ? Non, on va faire des Mi anndaa si on nanii ko mi nani kon goy taw. Est-ce que on nanii ka tawata yewtere nden c'était du général? On général wonto e particulier. C'est-à-dire, min, par exemple, ka wonɗon e huttitaade ɗo yimɓe no wowla inna mi heɓaali résultat moƴƴo, accee mi yewta on ko on ɗum feƴƴi. Relance Guinée Télécom on, mi waɗii golle an ɗe mi haani waɗde ɗen fow. Kono men arii haa men hewtii ka mbuuɗi. Ɗin no mbuuɗi, mi jonnii ɓe kaydi ndin, mi innii ko ɗum ɗo e ɗum ɗo marɗen option. Si tawi non kamɓe ɓe ƴettaali disposition, han jooni lanɗo on duwaaɗo waɗde arbitrage on, o décidaaki ko honɗum waɗe, est-ce que ko min felete? En d'autres termes, mbuuɗi ɗin woodii, kobri, yanna paa. Jooni non, ko honno wawɗa arde nanngaa lan e felugol haa innde an bona, tooñaa lan mi waɗaali golle an ɗin, alors que an tigi a waɗaali golle maaɗa ɗin, en tant que ministre, en tant que premier ministre, en tant que gouvernement on jonnaali men moyenji ɗin? Je vais être sérieux, sincèrement. Miɗo duwa wonde sérieux e nde yewtere ɗo, fii wota on perdu fil on. Kono ko maari mi ara mi jala ɗo, parce que koko men neeɓuno wowlugol, ɓe woni e yeddude, ɓe salii jaɓude. Jooni non kamɓe tigi ɓe yaltude, ɓe waɗana men communication. Kamɓe tigi jooni ɓe yaltude, ɓe confirma kon ko men wowluno lebbi ɓaawo ɗo. Jentite non, ko lannitorta yewtere nden, yiltitoyɗen non ko honɗum Bernard Goumou kañum kadi wowluno par rapport e ko ko wi'i ɗo. D'où la notion de revue. Et parce que cette performance, elle n'est ni individuelle, elle est une responsabilité collective qui est liée à beaucoup de facteurs, les ressources financières, les choix stratégiques, et puis voilà, ça va au-delà du ministère des Postes et des Télécommunications. C'est pour ça que je vous dis que quand on fait des revues, c'est pour pouvoir faire des recommandations, de faire différemment ou d'accélération du rythme de ce qui a été mis à notre charge. Le ministre Ousmane Gawal Diallo, ministre. Voilà. Ɗo on nani ka o yewti ɗon contradiction waɗaali, wondema évaluation ko wona e waɗireede, ko ndaarugol ko honto on tii fewndi. Hannde kadi non waɗana mo recommandation, inna mo ko ɗun ɗo e ɗun ɗo e ɗun ɗo haanuɗaa waɗugol. Waɗen ɗo non pause. Anndintinen CNRD dans 4 jours célébray 2 ans maɓɓe gibi ɓe ari. Alors que ko commémoration duwano waɗeede. Anndintinen kadi ɓe membre ɓe gouvernement ɗo, ko tato woni ko yaltinaa nder ton. Ɗiɗo ɓe ittaa nder ton jeyaaɓe e ministère gooto on, e kanko AB Silla. Luttuɓe ɓen fow ko fuɗɗodaaɓe ɓen, ko ɓen han jooni wonda e mum. À ma connaissance, no waawi wonde non hara woɓɓe échappé lan, yaltuɓe nder ton ɓe tawata bruit waɗaali remplacira woɓɓe. Wano kanko o porte-parole ɗo, o fuɗɗorno taw ka Habitat. O wi ka Habitat, so adda non hannde ɗo ka télécommunication. Ce qui veut dire, ko troisième ministère makko on o woni e fokkitande hannde ɗo ni ni. Donc les mêmes. Si tawi non après 24 mois gibi ɓe ari, hiɗen anndi non ko 3 mois woni entre argol CNRD, 1 mois hakkunde ɗon e noomugol premier ministre, 1 mois hakkunde ɗon e noomugol gouvernement on. Donc sen itti 2 mois e nder 24 ji ɗin, ko woni ɓe heɓi 22 mois. Ɗin 22 mois ji ɗin non, si tawi non ɓe waɗi évaluation mo tawata e ɓe ndaarude ɓen jonnanooɓe ministère ji muɗum ɗin ko honɗum waɗi. Kanko non o ari ɗo hannde kadi e justifiagol ko honɗum haɗi o heɓa une bonne performance, o heɓaali bon résultat, c'est que ɗum ɗo tun taw ko signe d'échec. Lutti e ɗum ɗo tun échec waɗi. Jooni non recommandation ji justement ko observugol tawa alaa dillude. En annditi wano ministère des sports, sport ji ɗin, en wi'ano ɗo wondema Lagine organisay Coupe d'Afrique. Ɓe ƴetti hay e ɓe waɗi ɗum ɗon comme priorité nationale, organisugol ɗum ɗon. Hannde ɗo hiɗen anndi no woodi équipe ji siñuɗi forfait anngal mbuuɗi. Fii wi'ugol nun infrastructure ji no lanceede nun, chantier ji wi'anooɗi Kindiya, Kagbele, Zérékoré, un peu partout deƴƴino fes, accaama wowleede fii mum. A innataa ko ɓe wonnoo e yaltude, wi'a en wondema ko tenable ɓe yahay ɓe organisa on Coupe d'Afrique. Ƴettaama jonnaama kawtal ɓe meɗen deƴƴanooma. Parce que kamɓe ko ɓe sérieux. Ɓe non tawɓe han jooni no wenjude ɗo e concept ji dialogue, concertation, discussion, hannde ɗo kadi jooni ko évaluation, ko revue, ɓe ari e ɗin sémantique ji ɗon. Yiltitoɗen non e ko honɗum Bernard Goumou wowlunoo. Une fois encore, bonsoir et bienvenue. Le Premier ministre guinéen, Dr Bernard Goumou, a animé une conférence de presse ce jeudi à la cellule de communication du gouvernement en présence de tout son cabinet. Au cours de cette rencontre avec les hommes de médias, le chef du gouvernement a rendu public les résultats à mi-parcours de l'évaluation des ministres qui a pris fin lundi dernier. Il faut noter que ces résultats sont en dessous des attentes. Fadima Ndiaye et Seydou Diallo. Jentite moƴƴa reportage on ɗo. Jentito ɗon kañum kadi, kanko Goumou ko o wowlata kon, comparon ɗum ɗon e kanko Usu ko yewti ɗo kon jooni. Jentite moƴƴa, pooɗon moƴƴa nowru no mi wiiri on non, chaque détail compte. Après plusieurs jours d'évaluation des ministres à la primature, l'heure est de faire le point sur les travaux dirigés avec l'ensemble des membres du gouvernement. Ce jeudi, le Premier ministre Dr Bernard Goumou était devant un parterre de journalistes et les membres de son cabinet pour relayer les résultats des différents ministères selon les 10 critères du contrat d'objectifs COPGUI en abrégé. Il résulte un ministère à 0 point, mention non satisfaisant. Deux ministères ont des notes comprises entre 51 et 60 points, mention passable. 12 ministères ont des notes comprises entre 61 et 70 points, mention assez bien. 11 ministères ont des notes comprises entre 71 et 80 points, mention bien. Et deux ministères ont des notes comprises entre 81 et 90 points, mention très bien. Aucun ministère n'a obtenu une note comprise entre 91 et 100 points, mention excellent. Les statistiques des notes. La note maximale est de 83,2 points sur 100. Jentitee ɗo moƴƴa ka woni e jonnude ɗon notation ji ɗin. En nanii taw journaliste on ɗo répéti laabi tati mo évaluation on, ou au moins deux fois. Kanko tigi Bernard Goumou o ari o répéti ɗum ɗon. O anndini no woodi on ministère tawɗo on ko nul, fus o heɓaali. Woofoonde, tore. Ko soso den ka konno ɓe innata ɗum, jentitee. La note minimale est 0. La note moyenne est 69,4 points sur 100. Après avoir décliné les points forts et faibles de chaque département, le Premier ministre est aussi revenu sur les perspectives de cette évaluation à mi-parcours des membres du gouvernement. Jentitee ɗon non, perspective on, parce que ko ma senndindiren ko ɓe innata kon but et objectif. No metti fii ka mi waawa détaillde ɗo mi juutina, kono jentitee moƴƴa ko tawata kon kanko tigi mo yiltitaade e muɗum, ko honɗum ɓe organisir ɗum ɗo, comparon ɗum ɗo non e kanko Usu ko o yewti kon. Le taux d'exécution des plans d'action opérationnels sur le tableau de suivi d'indicateurs de performance sont satisfaisants. Au titre des points faibles, résistance au changement à plusieurs niveaux, faible taux de décaissement du budget, capacité insuffisante des bureaux de stratégie de développement BSD, la cadence de paiement des dossiers, bien qu'améliorée, n'est pas à la hauteur de nos attentes. Voilà. Jentitee ɗo contradiction on hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Parce que sur le principe, wi'ugol ngol évaluation on ko fii anndugol ko honto on tii fewndii, si tawi on tigi no e laawol moƴƴol ngol, encourage mo, kellana mo, wi'a mo continue, accompagne mo. On taw ɗon hinaa ka laawol, o yeetee ko haani waɗugol fii yo o waaw hewtoyde ka o do'a yaade ɗon. Donc ɓe wi'a ɗum ɗon recommandation. Kanko non o Usu o inni nde ɗa fela goɗɗo ko e taw a jonnii mo moyenji ɗin. Si felaa mo. Kanko non Bernard Goumou o ari ɗo o inni wondema ɓe améliori hannde kadi procédure de décaissement on. Mi yiltitoo ɗon moƴƴa, nanon moƴƴa ko wowli kon, fii en anndu ko hombo e maɓɓe woni e fenude. Parce que hannde kadi en yi'oyay goy fenuɗo on. Kono woodi goɗɗo wowluɗo ko tawata hinaa ɗum. Jentitoɗen ɗo une nouvelle fois on partie ɗo moƴƴa, jentitee mo. Sont satisfaisants. Au titre des points faibles, résistance au changement à plusieurs niveaux. Résistance au changement à plusieurs niveaux. En d'autres termes, ko ɗum o faalaa en wi'ude. Gibi CNRD ari, gibi naane miɗo yeetaade on wondema ɓe heɓii lebbi 22 ɓe wonɓe ka gouvernement ɗo. Goɗɗo ɓeytanii en ɗo wondema Monsieur Yaya Sow kañum kadi écartama, justement. Jooni non hiɗen anndi ko honɗum Yaya Sow écartiranoo. Ko fii wi'ugol malversation. Ko fii wi'ugol corruption. Hiɗen anndi kañum kadi ministre ɓe ɗiɗo ɓen ka justice ko honɗum ɓe ittira. Jooni non yiltitoɗen e kanko Goumou ko woni en e waɗande ɗo kon bilan maɓɓe on évaluation ko honɗum ɓe yi'i nder ton. Hay si ɓe wi'aali en ko hombo e hombo, kono ko honɗum yi'aa nder ton. Aranun ɗum e mun ko résistance au changement, c'est-à-dire que pratique ji wowno ɗin, ko ɗin han jooni wonda e mun. Jentitee ɗon non ko ɗum o ɓeydata kadi e kon ko o wi'i ɗon ko résistance au changement. Faible taux de décaissement du budget. Faible taux de décaissement du budget. Hiɗen anndi non kanko Usmaani ɗo ko o ɓuri yewtude fii mun ko wi'ugol ngol on jonnaali men moyenji ɗin fii yo men waɗde golle ɗen. Oo ɗo non o inni wo ko faible taux de décaissement des budgets. Ɓe fottiigoy ɗon wondema yawgol henndo mbuuɗi ɗin hinaa ko, naa ko tawata no dolni. Faamon ɗon non on décaissement ko en fonction kon ko ɓe innata objectivité et réalisme kon ko wonɗaa yaade décaissana. Si mbuuɗi no woodi buy, a dépensiray no faaliraɗaa, a haajitaake. Kono si mbuuɗi ɗuuɗaa hannde kadi, a ndaaray woni ɗin mbuuɗi ko honto naɓataa ɗi. En d'autres termes, si yehi haa hannde kadi woni berpet, a ndaaray on berpet ko honto yaata. Donc, si nde no ministre jo ara lanndoo mbuuɗi, CNRD ndaaray taw moƴƴa, haa, ko honto ɗi fokkiti? Si ɗi décaissé ɗiya, parce que ɗi ɗuuɗa. Si tawi kadi ko bailleur de fonds internationaux ɓen, c'est-à-dire wano o, si en ƴetti ministère des travaux publics on, si mbuuɗi ñawlaama, nde no ɗin mbuuɗi décaissé ko en fonction exécution golle ɗen. Ƴetten misal ɗoo ni, par exemple, e Bambeto, échangeur wonɗo ɗon on. Ñawluɓe mbuuɗi ɗin, ko gouvernement on ñawli, ko enen population yoɓitoyta ɗin mbuuɗi. Nde ɓe yaltina ɗi non, ko en fonction exécution ji ɗin, réalisation ji ɗin, si ɓe innata, par exemple, min jonnete 5% de démarrage. Après ɗum ɗon, min jonnoye 25%, woni 30. Après ɗum ɗon, min jonnoye kadi 25%, woni 65%. E non, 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 ma 40%, woni 75%, min waɗoya toon hannde kadi retenu. Faible taux non de décaissement on ko e ɗon woni, c'est-à-dire ko golle maaɗa ɗen waɗata si jonneɗaa mbuuɗi. Ça, c'est deux ka observation makko. Mahin kadi ka troisième observation makko ka faiblesse ji. Capacité insuffisante. Capacité insuffisante. Ça veut dire an waɗaaɗo on ka golle ɗon a gaynata. Ma ɓen ɓe waɗɗaa ka golle ɗon ɓe gaynata. Ko ɓe ndutturiiɓe. Jooni non an a ƴetta e mbuuɗi ma jonna goɗɗo mo annduɗaa gaynataa. Jentitee non kadi ko continue kon. Des bureaux de stratégie de développement BSD, la cadence de paiement des dossiers, bien qu'améliorée. La cadence de paiement des dossiers, bien qu'améliorée. Jentitee de on partie ɗon, bien qu'améliorée. Annditen non oɗa kañum wowli wo mbuuɗi ɗin ɗi alaa ka e hettaade. Mbuuɗi ɗin alaa ka e jonneede, ko ɗum waɗi si haɗi ɓe waawa waɗde golle ɗen. Jentite ɗen non moƴƴa ko yewti ɗo kon. Parce que anndi enen, on oublie. Ou bien en waɗataa lien ko yewta ɗen wo ino wayi wasi ko nden ñande fuɗɗeɗen nande ɗum ɗon. En yiltitotaako ɓaawo yuɓɓindiren kon ko yewtaa ɗon e ko yewtanoo ñande goo, ndaaren ɗon no yewtere nden, est-ce que njuɓɓudino ton? Ko honto woni ka ŋakke ɗen woni ton? Ko honto yewtere nden lurri? Jentitoɗen non ɗo kanko de manière objective, ko woni e wowlude kon, comparo ɗum ɗon non e naanen ko nanuɗon kon oɗa kañum hino yewtude. N'est pas à la hauteur de nos attentes. En octobre prochain, la troisième phase de l'évaluation portera sur la mise en œuvre des recommandations issues de cette présente évaluation à mi-parcours. Nous envisageons nous rendre dans les ministères pour s'assurer de l'efficacité de la mise en place du contrat de performance au sein des directions nationales, directions générales et des EPA. Voilà. Mi anndintina en ɗo non o contrat de performance ko Monsieur Alpha Condé atino signude ɗum. Fewndo o gayni pet, wi'ugol makko on o waɗi législative ɗin, o waɗi kañum kadi présidentiel on. Mbuuɗi tawi lanni parce que ko budget national on finansuno ɗi élection ji. O signe non on tuma contrat de performance, wi'ugol ngol hannde kadi ministère ji ɗin e régie ji ɗin fof hannde kadi wooday arɓe ndarta ɓe. Ko gibi on tuma taxe ji kesi waɗa. Si ɗen anndi ko gibi on tuma ɓe yewtunoo fii changement carte grise, ɓe inni biométrique, carte d'identité ji, extrait de naissance ji, piiji ɗin fof hannde kadi innaa ko yo fuɗɗite. Ɗum ɗon fof ko fii yo mbuuɗi keso aro. Ɓee ɗoo non kañum kadi ɓe ari ɓe continue e nden lowre nde Monsieur Alpha Condé fuɗɗinoo, parce que ɓe anndi ko nden ɗon tun waawata waɗde mbuuɗi. Waɗen ɗoo non kadi pause ngo, anndintinen Sadiba fewndo tawnoo ko kanko yewtaynoo signa e nunde CNRD, o innuno ɓay ɓe ari ɓe tawaano mbuuɗi ka keesji. Vrai ou faux? Toujours est-il que hannde ɗoo ɓe wi'en non mbuuɗi heɓike. Donc jogitoɗen mbuuɗi heɓike hannde. Hanki ngari mbuuɗi alaa. Ko ɓen non wi'uɓe en hannde ɗoo mbuuɗi heɓike, woni en expliquande ɗoo non hannde kadi ko ko ɓe woni en expliquande ɗoo. Donc on contrat de performance ɗon, ɓee ɗoo tun yoniino ko évaluer, hara na wi'ugol o évaluation ɗoo ko ma waɗee. O lannitorno yewtere makko nden kanko Gumu, anndingol en non ko honɗum jooni non eɓɓaa iwi ɗoo naɓi yeeso. Ko wondema évaluation goo kadi waɗoya e mois d'octobre, c'est-à-dire ndu lewru ɗoo, si ndu lanni évaluation goo ndartoyte ton, ndaare est-ce que recommandation ji waɗanooɗi ɗin mois d'août ɗoo, est-ce que ɗi respectama? Est-ce que na mois d'août de waɗanoo, mi sikki ko mois de juillet, si je ne m'abuse, ko telle mois de juillet ou août ɓe waɗunoo kon ko ɓe wi'i on évaluation maɓɓe ɗon. Goɗɗo goo kadi waɗoye mois de décembre, si hewtoye non hannde kadi 2024 on. Kono jentitee tun. Sur la période de 2023, l'évaluation finale aura lieu au mois de décembre 2023. Pour l'année 2024, un nouveau contrat de performance sera établi entre la primature et les ministères et portera en grande partie sur l'évaluation de la mesure de l'impact des différentes réformes. Tous les ministres ont été soumis à cette évaluation à mi-parcours, excepté le ministère de la Défense et des Affaires religieuses. Voilà. En anndi donc ɓe wonaaɓe e yewteede ɗoo fii muuɗum, en ittay to ministère défense on, Idi Amin, en ittay ton kadi ɓe ka affaires religieuses ji. Jooni non luttuɓe ɓen ɗoo en anndi jaka fow évaluano, ko e nder ɓen évaluaaɓe ɗon fow heɓi o heɓuɗo ɗoo kadi zéro. Ɗon taw en yii lurral ngal hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo ka yewtere ka. Mi faalano en yen yiltito ɗoo jooni kadi non e yewtere nde tawata kanko Gumu, o yewtii fii 600 millions ji ɗin e chaîne mo tawata ɗun ɗon ko mois d'août ɗoo waɗi. Le 20 pour être plus exact, ka o yewti ɗon fii 600 millions, o inni Lagine heɓi 40 millions e ɗin 600 millions ji. Jentitee nde yewtere makko ɗon, si aroyen non e yewtere Mori Konde nden ko on ɗun wi'i. Alors, sur la question politique, la transition doit s'achever fin 2024, avec notamment la présidentielle. Pour réaliser ces élections, vous avez dit être, pour réaliser les étapes préalables, notamment le recensement, vous avez dit être en quête de 600 millions de dollars américains. C'est un défi financier important. Je souhaiterais vous demander où est-ce que vous en êtes de la mobilisation de ces fonds. Pour le moment, nous sommes dans un processus dynamique pour la mobilisation des fonds. Pour le moment, nous avons des partenaires qui sont effectivement intéressés à accompagner la Guinée. Nous continuerons à échanger avec ces partenaires, mais en tant qu'État, nous avons déjà nous-mêmes proprement mobilisé 40 millions de dollars pour faire avancer le processus du chronogramme de la transition. Et comme vous savez, nous avons signé un accord avec la CEDEAO et il est expressément mentionné dans cet accord que la CEDEAO doit venir en appui de façon conjointement pour que les partenaires puissent nous accompagner à financer cette transition. Voilà. Yewtere makko nden, himo yewtoy ton kadi fahin journaliste on landitike kadi fahin question on. Kono fii wota vidéo on juutu, miɗo haaɗude ɗoo e ko tawata kon o wi'i, e nder ɗin 600 millions ji, Lagine mobilise 40 millions. Si ɗon annditi non ka feƴƴi ɗoo, mi expliquani en ko tawata ko retard taw hino woodude ka yewtere. Journaliste on, curieusement, kanko si o gayni wowlude, kanko Gumu, retard alaa waɗude yewtugol journaliste on. Mais retard no waɗude e kanko jaabitagol ngol. Ɗun ɗon mi expliquani non ko honɗun woni ɓaawo muuɗun. En yewtiino nde ñande kadi, en jonniino ko honɗun on accord entre maɓɓe e CEDEAO on, ko honɗun yewti. Donc o yii ɗon kanko kadi ko wonɗo e wowlude ko tawata ko tappale. Kono ɗoo ko mois d'août ɗoo waɗi le 20. Ka o répondunoo ɗin question ji ɗon, o inni wondema ko 40 millions Lagine heɓi. Mi anndini on wondema ɓe profitay ɗon woni ɓe toro, ɓe profitay ɗon woni kadi ɓe prépara opinion internationale on, parce que ko international on ɓuri ɓe maapinde. Janngo e janngo si glissement waɗi, yo wonu wondema ko CEDEAO on woni waɗaali golle muɗum. Heureusement, journaliste ɓe ɓen film, ɓe waɗi un très bon travail. Ɓe yaltinoyi on accord ɗon holluɗo wondema CEDEAO on ƴettaali on engagement few. Jooni non ɓay ɓe yii on goonga ɗon furñitaama, mi faala non yo jentito ɗoo Mori Konde ko yewti e nder nde yontere ɗoo par rapport e ɗin 600 millions ji, yi'on ɗon kañum kadi contradiction o. Monsieur Mori Condé, en direct sur Film Guinée dans Mirador. On va poursuivre ce débat avec vous, Manu, cette interview pour aborder d'autres sujets. Allez-y. Monsieur le ministre, venons-en au budget de retour à l'ordre constitutionnel, qui est estimé à 600 millions de dollars. Est-ce qu'on peut savoir à date où est-ce que vous en êtes dans 600 millions de dollars américains, ouais. Jentitee ɗoo taw ɓay o wi'i 600 millions on no ya lannditori non taw. Ɗoo taw yo lannitaade hay question on. Mori ariti taw journaliste on inni jelu 600 millions. Jentitee non kon ɗum waɗi si o lannditii ɗon on 600 millions. Mo tawata on ko on ɓura ɗen yewteede fii mun 600 millions. Jaka timma 600 millions. Jaka kadi ko option ji tati waɗaa. Selon ko woni e yewde ɗoo kon. Jentitee non précision ji ɗi o waɗata ɗoo ɗin. Toujours revoyugol ɗum ɗon à la baisse ka tawata ɗon hannde kadi goonga on fuɗɗaama yaltineede, kamɓe kan non ɓe yaltinde goonga maɓɓe on. Jentitee. Bon, est-ce qu'on peut savoir à date où vous en êtes-vous ? Oui, comme je le disais, nous avons présenté un budget, c'est malheureusement, d'ailleurs, aussi ce pays, nous avons présenté un budget avec trois scénarios, trois hypothèses. Le premier scénario, oui, le budget de retour à l'ordre constitutionnel est de 5167 milliards. Le deuxième scénario est de 5400 milliards. Le troisième scénario est de 5800 milliards. Nous avons prévu les trois scénarios. Maintenant, l'arrimage de ces différents scénarios dépendra de ce que les acteurs politiques qui siègent au Conseil national de la transition et les autres acteurs politiques qui ont accepté pour le moment de venir au cadre de dialogue, même si je sais que les autres aussi vont rejoindre, de ces différents scénarios dépendra de ce que les acteurs politiques qui siègent au Conseil national de la transition et les autres acteurs politiques qui ont accepté pour le moment de venir au cadre de dialogue, même si je sais que les autres aussi vont rejoindre, même si je sais que les autres aussi vont rejoindre, sur la base. Jentitee ɗoo ko yewti ɗoo kon. Parce que ko nayi mi faalaa yon faamu e yewtere makko nden. Go'o go'o taw, ko changement ko tawata kon hannde kadi naa 600 millions wona e wowleede fii mun. Ko gaanin 600 millions. Et en même temps, kañum kadi ko waɗini kon gaanin 600 millions, c'est parce que mo précisude o anndina, naa dey scénario gooto men waɗi, meɗen waɗi scénarioji tati. Ɗum ɗoo ko jaabagol Monsieur Bawuri. Tawnoo ɗon o ariino e chaîne, o wowli o inni, wata en jogo tun salndu wooturu, wata en jaɓo tun soɓɓundu wooturu. Wi'en ko maa tun ɗum ɗoo. Waɗen optionji buy, si en waɗii non ɗin optionji buy, hannde kadi non ndaaren ko hombo waawatoo waɗaade. Kanko non Mori o ari ɗoo jaabagol Monsieur Bawuri, anndingol ko wona e wowleede kon jamaa on, naa ɗum woni goonga, meɗen waɗi optionji tati. Option mo tawata ɗum ɗoo hino tawaa, option mo tawata ɗum ɗoo tawaaka, option mo tawata si ɗum ɗoo e ɗum ɗoo tawaaka, ko ɗum ɗoo hannde kadi waɗetee. Première remarque taw faamoton. Deuxième remarque ka yewtere makko, ko kon ko tawata kon himo faalaa en anndinde wondema État on fewndo ɗoo ka ɓe fewndii ɗoo ka golleeji maɓɓe. Mi faalaa yo jentito moƴƴa pour ne pas que mi perdu fil on. Voilà. Ko wi'ugol ngol acteur ɓe ɓe woni e waɗidude ɓen fewndo ɗoo démarcheji ɗin. Hay si ɓen arii contexte, no woodi yaltuɓe ɓe tawata ɓen kadi ara e watto e hoore maɓɓe ɗon. O wi'i non o détail ɗoo, mi faala yo maandito mo moƴƴa non ka o wi'i ɗon himo anndi luttuɓe goo kadi ara e watto e ɓe ɓe woni e gollidude hannde ɗoo. Parce que hiɓe tanƴini hari ndoliwal maɓɓe ngal mbuuɗi ɗi ɓe jonni ɗin e anndugol ɓeya kañum kadi lannirii mbuuɗi ɓen ko maa arta lanndoo. Nanee non ko o yewti ɗoo, o wi'i acteur ɓe accompagnooɓe fewndo ɗoo transition on, o inni ko hasii ko e woɓɓe goo ar watto e hoore ɓen ɗon. Naa dey ɓen ɗon no ɗuyti. O yi'oyay non ɗoo jooni, si ɓe ɓeydi e si ɓe ɗuyti. Jentitee yewtere makko nden fii en aru e tammun ɗun e nayaɓun ɗun, ko honɗun mi faalaa yo on nanu. Sur conclusion du cadre de dialogue décidera que nous verrons sur les trois scénarios quel scénario sera applicable. Mais pour le moment, pour le scénario de 5167 milliards, nous avons aujourd'hui bouclé complètement, par exemple, le premier point, le recensement général de la population, qui se chiffre à 330 milliards, le montant est totalement bouclé. Les 100% des financements sont mobilisés. Aujourd'hui, le ministère du Plan et de la Coopération, à travers l'Institut national des statistiques, est en train de dérouler cette activité. Tout à fait. Personne ne me dira le contraire. Oui. Maintenant, au niveau du recensement administratif à vocation d'état civil, 48 heures après la signature de l'accord entre la Guinée et la CEDEAO, le chef de l'État a ordonné au ministre du Pool financier de voir au niveau du budget de la présidence comment trouver un montant pour tout de suite rendre opérationnelles les activités de RAVEC, de recensement administratif à vocation d'état civil. Voilà. Troisième chose ka mi faalaa en nanu ɗoo, tellement que mbuuɗi alaa, ko ka budget de souveraineté présidence on, kanko Mamadi Doumbouya wi'i yaltinee ɗon mbuuɗi décaisse en fii en waawa fuɗɗaade golle ɗen. Mi anndaa si on nanii moƴƴa guy kun parti on ɗoo. Naa présidence on duwanoo kippude ɗum ɗoo. Ko budget national on duwa kippude, mais e non budget national no woodi toujours ko ɓe wi'ata kon revue, no woodi toujours ko ɓe waɗata kon réajustement. Déjà ka début de l'année, ɓe vootino ko honɗum e honɗum woni ko gollirtee nde hitaande ɗoo. Jooni non ka mbuuɗi wonɗo e waɗde haaju on, ko ɗon woni e yaltinde ka mbuuɗi makko kanko ɗi o duwanoo gollitirde ɗin, o jonni fii yo golle ɗen fuɗɗo. Ɗum ɗoo kadi ko seedee ko mi woni e wiide kon, combien de fois keese ɗin woni woyte. Hannde ɗoo miɗo yiide yimɓe ino nanga wowlugol fii concert, 5 septembre, 5 septembre, 5 septembre. Guys, wota en yaw e on diversion ɗon. Habbee mi holla on ɗoo ko honto fewndaa, fii on waawa anndude est-ce que jamaa on ko honɗum doit waɗude par rapport e o 5 septembre tigi tigi. E ko homɓe woni e finansude o 5 septembre? Ko honɗum huulaa e o 5 septembre? Jentitee moƴƴa, wota en yaw e futilité on. Revenons à l'essentiel, recentrons les choses. Revenons à l'essentiel encore une fois. Jentitee ɗoo tammun ɗum, nayaɓun ɗum kadi ko mi faalaa yo on nanu kon ko o yewti kon. Et les heures qui ont suivi, le ministère des Finances a disponibilisé sur le compte spécial de l'autorité constitutionnelle 60 milliards. Ça, c'est en 2022 pour débuter également qui a été mis à la disposition du ministère de l'administration du territoire pour la continuité. Donc si vous prenez aujourd'hui 60 milliards, les prochains 30 milliards pour le recasement de la population, et les 100 milliards, nous sommes quand même à peu près, ça avoisine à peu près les 100 milliards qui sont à date rendus disponibles et qui sont en train d'être exécutés comme action. Autre chose, vous prenez l'élaboration de la nouvelle constitution. Dans le budget du chronogramme, ce montant se chiffre à 470 milliards. Aujourd'hui, il y a plus de 60 à 70% de ce montant qui sont déjà mis à disposition du Conseil national de transition qui a beaucoup d'ailleurs avancé sur l'élaboration de la nouvelle constitution. D'ailleurs, c'est le lieu pour moi de saluer vraiment le travail de l'équipe, le courage vraiment de l'équipe dirigée par Dr Dassa Kourouma, parce que parfois il travaille jusqu'à des heures très tard, jusqu'à 1 heure, 2 heures du matin, sur ces documents afin qu'on puisse être dans le délai imparti dans l'accord dynamique que la Guinée a signé avec la CEDEAO. Donc, je pense que faire des commentaires autour de la mobilisation des ressources et ne pas avoir un certain nombre de détails, c'est un peu quand même erroné. Aujourd'hui, Mais là aussi, on vous suit très bien. On est à plus de 100 millions de dollars américains. Jentitee ɗoo moƴƴa précision mo woni e waɗde on par rapport e montant on. Annditen non nanen Gomu inni ko 40 millions ɓe mobilisé. Jentitee ɗoo non kanko calcul mo woni e waɗde on par rapport e mobilisation ɗi Lagine waɗi ɗin, e appui kañum kadi bailleur de fonds wallitotooɓe ɓen, ɓe ɓe tawnoo CEDEAO innano yo contactu ɓe fii yo mbuuɗi adde. Si ɗum ɗoo fof hawtindiraama, ko honto wonɗen? Jentitee on montant non. Déjà mobilisé, monsieur le ministre. Oui, le montant de 400 milliards, ils sont mobilisés, 60 milliards, 330 milliards, déjà qui sont mobilisés, ici, au niveau du ministère des Plans, qui est en train de travailler. Et au niveau du Conseil national de la transition, donc, je ne pourrais dire exactement le montant, mais je sais qu'aujourd'hui, les travaux liés à l'élaboration de la nouvelle constitution, plus de 70% des travaux sont déjà réalisés par le Conseil national de transition. Donc, c'est-à-dire quand même que le gouvernement est en train de respecter ses engagements, le gouvernement est en train de travailler. 100 millions. Monsieur le ministre, d'où proviennent les 400 millions annoncés par le Premier ministre alors ? Non. Jentitee ɗon moƴƴa question taalibe on. 40 millions. Oui, les 40 millions annoncés par le Premier ministre. Si on vous suit très bien, vous, vous êtes dans le détail. Si on additionne, vous êtes à plus de 100 millions. Votre Premier ministre annonce que 40 millions. Il y a contradiction là, monsieur le ministre. Il n'y a pas de contradiction, je vais vous dire. Les 400 milliards qui ont été donnés au mois de janvier par le gouvernement pour le retour constitutionnel, c'est moi-même qui ai fait une communication lors du dernier comité de pilotage en disant que le gouvernement de Pierre a donné 40 millions de dollars. La communication de monsieur le Premier ministre, encore une fois, fait référence à ces 40 millions de dollars. Mais ces autres montants dont nous faisons allusion sont antérieurs à ces 40 millions de dollars. Ces autres montants dont nous faisons allusion sont antérieurs à ces 40 millions de dollars. Donc, c'est le dernier Voilà. Sauf que, monsieur Mori, là, vous venez de vous faire prendre dans un gros flagrant délit de mensonge. On peut comprendre que vous soyez plus à jour que votre PM par rapport à la mobilisation des fonds. On peut le comprendre. On peut comprendre que lui, il donne un montant qui a été celui que vous avez annoncé au mois de janvier, c'est-à-dire au premier mois. Sauf que là, nous sommes au neuvième mois. Comment comprendre que 8 mois après, que vous, vous ayez les chiffres et que lui, il y a juste moins de 20 jours, moins de 25 jours, c'est-à-dire il a fait sa communication là le 20 août dernier, nous sommes le 2, moins de 3 semaines, ou disons exactement 3 semaines, que vous, vous ayez des chiffres qui sont postérieurs au mois de janvier, mais dont lui, votre PM, n'en est pas. Comment comprendre ça ? C'est-à-dire que vous êtes en train d'aller cagoulé, vous êtes en train de faire du camouflage, mais en même temps, vous êtes en train de discréditer le monsieur. Voilà pourquoi vous ne lui donnez pas les chiffres mis à jour. Et vous faites exprès. De la même façon que vous, monsieur Mouri, vous avez agi contre l'ancien PM, jusqu'à ce que finalement vous avez eu le dessus sur lui, en connivence avec toujours votre acolyte, votre complice de tout le temps, Ousmane Gawal. C'est de cette façon-là encore que vous voulez, en fait, vous venger de ce monsieur. Pauvre Bernard Goumou. Pauvre Bernard Goumou. Pauvre Fauré. Parce que lorsque lui, il a été nommé, c'était que un Goumou vienne remplacer un Béavogui. Jusqu'à ce que les sages de la forêt sont venus remercier le colonel pour lui dire : « Vous nous avez toujours gardé la primature. » Voilà comment on est en train de nous couillonner. Voilà comment on est en train de nous berner. C'est-à-dire que les sages de la forêt, plutôt que de savoir pourquoi un autre ressortissant ou un autre fils de la forêt, Bernard Goumou, même si Il y en a qui estiment qu'il n'est pas du tout forestier. Et lui, d'ailleurs, il ne s'estime même pas forestier. Il s'estime être un Guinéen tout court. Mais dans ce jeu d'ethnostratégie, les sages de la forêt, plutôt que de venir demander pourquoi monsieur Mohamed Béavogui a été évincé ou pourquoi il a démissionné, ils viennent tout simplement remercier le président de la transition pour un devoir. Réveillons-nous un peu. Et pendant ce temps, vous avez un autre fils de la forêt qui est en train de subir une injustice devant le tribunal, devant la cour du 28 septembre. C'est-à-dire, les sages ne sont pas en train d'agir en sages. Qu'ils soient de la forêt, qu'ils soient de la Moyenne Guinée, qu'ils soient de la Haute Guinée, qu'ils soient de la Basse Guinée, ils ne sont pas en train d'agir en sages. Parce que lorsqu'il y a eu le coup d'État sur monsieur Alpha Condé, la coordination du Mandeng était venue rencontrer le chef de la transition, Mamadi Doumbouya, pour lui dire: il ne faut pas du tout honnir ton père. Il ne faut pas du tout honnir ton bienfaiteur. Il ne faut pas du tout honnir celui qu'on a pris comme notre espoir, qui nous a défendus en Haute-Guinée pendant toutes ces années jusqu'à être président. Je vais vous épargner les détails de l'échange entre les deux, mais finalement, il a pris le dessus sur ces sages qui sont rentrés bredouilles. Pourquoi ? Parce qu'il leur a dit de faire un choix entre celui de rétablir monsieur Alpha Condé et de subir après ce qu'ils ont subi en 85, ou tout simplement de garder le pouvoir jusqu'à ce que le moment soit propice pour le remettre encore à un autre fils de la Haute-Guinée. Voilà un regrettable cas, une regrettable réalité. Voilà un phénomène aujourd'hui qui nous maintient dans ce que nous sommes. Si la Guinée n'évolue pas, c'est parce que justement, on n'est toujours pas en train de nous voir en Guinéens. On est en train toujours de voir qui est pour moi, qui est contre moi, qui est mon parent. Et voilà Louis Mory Condé, dans la stratégie de discréditer le PM Goumou, qui était un fils de la forêt, voilà que ces fils de la Haute-Guinée continuent encore de manipuler même les fils de la Haute-Guinée. Aujourd'hui, vous avez vu, pour le 5 septembre, lui, Mamadi Doumbouya, malgré tout le bruit autour du 5 septembre, ce concert de Conakry, lui, il veut aller en Haute-Guinée. Lui, il veut aller à Siguiri. Alors que pour ceux qui ont oublié, la crise de ces chasseurs traditionnels, est-ce que cette crise a été réglée ? Et plutôt que de régler ça, plutôt que de régler le problème des infrastructures, le problème des mines, le problème de l'électricité, il va là-bas pour faire une mamaya et montrer à tout le monde qu'il est le tombeur d'Alpha Condé et qu'au fief d'Alpha Condé, il est l'enfant bien-aimé. Il est le bienvenu, il maîtrise la situation. Réveillez-vous un peu, peuple de Guinée. Réveillez-vous. Sortons de ces débats stériles, sortons de ces débats de caniveau, sortons de ces comportements nauséabonds. La forêt doit savoir que son fils aujourd'hui est sur un siège éjectable. Par la faute des ressortissants du Fouta et par la faute des ressortissants de la Haute-Guinée. C'est-à-dire Ousmane, de la même façon qu'il a torpillé l'ancien PM, en collaboration de mèche et en coalition avec Mory Condé. Parce que justement, ils visent tous cette primature. Aujourd'hui, on attribue à monsieur Ousmane son souhait d'être au ministère des Mines, un autre ministère détenu par un ressortissant de la Haute-Guinée, Magassouba. Mais puisqu'ils savent que ce ministère-là, il ne peut pas l'avoir, aujourd'hui, on lui miroite la possibilité de lui donner la primature. Louis Mory Condé, voyant la difficulté entourant ce ministère problématique de l'administration et des territoires, vise lui aussi la primature. Voilà pourquoi il faut discréditer le PM et ne pas lui donner des chiffres mis à jour, donc actualisés. Et pendant ce temps, il y a un autre ministre qui a toujours des problèmes qu'il cherche alors qu'il devait ne pas trouver des solutions, c'est celui de la justice. Parlons de Charles Wright. lui aussi, de la même façon qu'il a comploté pour qu'on enlève ses prédécesseurs et pour aussi qu'on donne du fil à retordre à l'ancien PM, lui aussi, il vise la primature. Vous voyez donc, ressortissant haute Guinée, ressortissant moyenne Guinée et ressortissant de basse Guinée, moyenne Guinée et haute Guinée, tous sont en train de viser ce poste qui est aujourd'hui dévolu à la forêt. Vous voyez sur quoi on est ? Vous voyez l'ethnostratégie, vous voyez ces combines machiavéliques ? Mi arta ɗum ɗo e pulal. Mori Konde, ka yewtere makko ɗo o inni, ɓay journaliste o landike mo inni, "Ah, men nanii no PM on no yewta fii 40 millions. An non ɗa yewtude men ɗo fii ko ɓuri 40 millions. Est-ce que na lundagol mo arɗa?" Mo justifiude non. O inni, 40 millions ji ɗin ɗi PM wowli fii muɗum, ko min atino wowlude fii majji mois de janvier. Annditen non janvier ko premier mois, hannde ɗo eɗen neuvième mois. O inni ko on 40 millions woni ko o wowli. Min non ko mi woni e yewtude ɗo kon ko après min hendi o chiffre. Anndintinen non, kanko premier ministre mo haani anndugol ministre ɓe makko ɓen fow ko honɗum ɓe waɗi. Surtout mois d'août ɗo ɓe waɗanii ɓe évaluation. Donc on contrat mo maridi e ministre ɓe ɓen no waɗi fii yo waaw anndude ministre jo kala ko honɗum waɗi. E hakkille mooɗon, si tawi na trompugol mo kanko Gomu fii yo hollu o anndaa fii ko o woni e waɗde kon. Maa yo taw hannde kadi ɓe yiltitaade non, ɓe change communication maɓɓe, yi'ugol maɓɓe goonga on yalti. Gomu waaway waɗde évaluation ministère des affaires, ministère de l'administration et des territoires, bilan maɓɓe on ronke watteede nder ton mobilisation des fonds on. Ko on to fewnda, maa ko on ɗum ɓe waɗi e hakkille mooɗon hakkunde mon e Allah. Jooni non kanko Mori o inni, mo mari données actualisées ji ɗin, ɗi tawata ɗin y a moins de 22 jours, kanko hari Gomu o jogaaki ɗin données ji. Ko no waawirɗon faamude nde yewtere onon? Min ni ɗo non, qu'il vient de se faire prendre, o nangike ɗo e fenaande. Parce que si tawno hara nde yewtere makko ɗo ko février nde waɗuno, ɗe waawi wiide entre janvier et février, Gomu anndaali ko on ɗon feƴƴi ton. Kono ko huitième mois, Gomu waɗi o communication, mo tawata kanko Mori Konde o hendinoke ɗi mbuuɗi ɗo goɗɗi e majji y a 2 mois, y a 3 mois. Donc ça veut dire kanko Gomu o anndaa ko fewndi kon quoi. Kon ɗum woni réalité o nder ton. No tawirno non ko nii ɓe guwiri Mohamed Beyavogi, ko nii ɓe guwiri Yaya Sow, ko ɗum ɗo kadi ɓe woni e gerde kamɓe ɗiɗo usu talaka combine waɗete o tawete, no o kombindirno non o walliti Mori Konde. Parce que Bern oya honno kañum monsieur Mohamed Beyavogi, ko kañum e Mori o wonno pooɗondirde, ko kamɓe ɗiɗo marno problème. Parce que Mori, hiɗen anndi e wii Mori ko hombo waɗi Mori ka gouvernement, mo tawata on ɓe suusata ittude mo ton. En explique kadi ko honɗum woni lien Mori Konde on e kanko Mamadi Doumbouya. Jooni non hannde ɗo Mori ko visi ko on primature ɗon. Usmaani kañum kadi ɓe wiide hannde ɗo si tawi remaniement waɗi ko visani ko ministère des mines on. On no ministre des mines ɓe suusata ƴettude mo jonna mo goɗɗo hara na ressortissant jo Haute Guinée, particulièrement Sigiri. Parce que ɓen ɓe Sigiri ɓen ɗon ko ɓen ɗon foda on poste ɗon. No woniri non administration des territoires ko Konde ɓen kadi foda ɗum ɗon. Burama Konde, Alasana Konde, kanko kadi Mori Konde ɗo. Par hasard ɓee ɗo fow non ko Kondeɓe. Kono wawɗon expliquirde ɗum ɗon onon. Hannde ɗo, fewndo ɓe ittuno kañum Mohamed Beyavogi, sage ɓe ɓen foore, ɓe immino ɓe ari ɓe remercie kañum Mamadi Doumbouya ko o mainteni ɗon on intérimaire jo, c'est-à-dire ɓiɗɗo maɓɓe on ka foore. Landal ngal landiɗen non ko hanno ɓe tefa ko on non itti ɓiɗɗo maɓɓe oɗa ɗon. Ɗo e ɓe ara ɓe inna e ɓe weltanaade mo ko o waɗi ɓiɗɗo maɓɓe ɗon kañum kadi. Aw teddungal maɓɓe hannde ɗo, on poste mo ɓiɗɗo maɓɓe on jogii, no e ɓiɗɗo maɓɓe ittirano non, ko non kañum kadi hannde ɗo ressortissant jo Basse Guinée, c'est-à-dire Charles Wright, no huulani on poste ɗon. Yiwgol makko hannde ɗo himo mari problème ji ka ministère ji makko de justice. Kanko Usu himo huulani on poste ɗon. Tawgol ngol himo tanƴini ko so heɓi on poste ɗon, hannde kadi non o heɓano dartora Alhaji Sellu. Parce que hannde kadi innete Alhaji Sellu woni premier ministre, kanko kadi o woni premier ministre. O wona on troisième premier ministre jo mo Moyenne Guinée heɓi. Parce que eɗen anndi hannde ɗo wonɓe ɓen ka politique, marɓe primature, ko kanko Alhaji, aya honno, Honno moodi Suwaare, Ama Tijjaan Suwaare, e kañun Alajji Sellu. Ama Tijjaan Suwaare, hay si tawii no mari parti politique, en anndaa. Min on ɗoo mi anndaa. O alaa kadi ka politique, o affichaaki. Donc, ko heddi ressortissant ɓe Fuuta ɓen, wonɓe fewndo ɗoo en politique, tawɓe ɓe woni ka primature, ko kanko Alajji Sellu. Himo pooɗondirde e kañun Sidiya, himo pooɗondirde e kañun Kaasori. Hannde ɗoo non Kaasori no ka kasu, Sidiya Tuure ko ɗum woni fayda retirike. Ko Alajji Sellu heddi. Jooni non fii yo heɓu galonji Alajji Sellu ɗin o waawa dartaade ɗi, ko on primature o huulani. Mi informa on ɗum ɗon kañun kadi, ka révélation ji. Ko si o heɓii on primature ɗon mo tawata Mamadi Doumbouya hino faalaa mo mo jonnude tigi tigi, ko maa taw ɓe ɗaɓɓa ɗin ɗi ɓe waɗata e hoore makko gomu haa gomu kañun tigi démissionna. C'est-à-dire ɓe fenina mo, ɓe puusa mo non hannde kadi e yaltugol ngol, ɓe waɗa coalition e hoore makko, ɓe holla ko kanko woni alaa waɗde golle makko ɗen. C'est ça la vérité. C'est ça la révélation. C'est ça la présentation. Donc, ngii bruit ngonɗo yiide fop hino waɗa ɗo. C'est ça qui est visé. Mi faala non ɗon kañun kadi ka mbuuɗi. Yon continue heɗitagol mo moƴƴa. Ko yewti ɗo kon, on andi mi insistani on ko wi kon ɓe ka politicien ɓe ɓen ɓe artay woni ɓe tawta ɓe. Woɓɓe go aray woni ɓeydito ɗon, plutôt ko e woɓɓe yaltu. Jentitee non lannitoode yewtere makko nden ɗoo, si mi heɗintina on non, ko honɗun oo coalition wonnooɗo ɓe wallitaade ɗoo kañun kadi wi'i. Montant que le Premier ministre a annoncé. Bien. Ne prend pas en compte les 330 milliards qui ont été déjà mobilisés, mis à disposition du ministère du Plan et de la Coopération, les 60 milliards qui ont été mobilisés par le chef d'État lui-même dans son budget pour l'exercice 2022. La communication du Premier ministre sur les 400 milliards, ça fait référence au dernier montant qui a été mis à disposition du MAPD pour l'exercice 2023. Donc, pas de contradiction, hein. Ouais. Effectivement, ma communication que j'ai tenue lors du dernier comité de pilotage. Pas de contradiction, donc. Bien. C'est pour ça que la sommation de l'ensemble des montants mobilisés, nous sommes quand même à plus de 100 millions. À plus de 100 000, 100 et quelques, à plus de 100 millions. Alors. Voilà. Ɗo miɗo tanƴini o waawi faamude ko honɗo mi marno révélation ko mi waɗanayno on par rapport e ngi contradiction o wiɗo e ko ɓe fokkitani gomu kon waɗugol mo. Ɓe faala janngo e janngo si gomu ittoyaama, yo taw goɗɗo heɓataa ka wowla ko wi'ugol pour insuffisance, pour incompétence. E yii no ɓe waɗiri, ɓe cadriri caméra on, ɓe joƴƴini mo, tawi ko woni e wowlude kon himo me'ude. En yii no ɓe woni e hollirde ɗo hannde ɗo qu'il est incompétent. À chaque sortie mo gomu waɗi, a yi'ay incompétence on e makko. Ko ɗum ɗo ɓe faalaa yaltinde e makko. Ko ɗum ɗo ɓe faalaa utilisude fii hollugol awa, contrairement e ko woni e yaltinde ka médiaji o, ina ɓe heɓaali bon résultat. Ndaare o wonɗo men e ñaawude. Ndaare o wonɗo e wiide men, mi waɗaali golle amen. Jentitee mo ko woni e waɗde ko. Ndaare incompétence makko. O anndaa hay ko woni e waɗde ko. Jooni non, mayin non jooni e deuxième point on, e troisième point on, hawtindiren ɗiɗo fof, yi'on non jooni ka anngal mbuuɗi ko honto fewndaa. Jentitee ɗo, Monsieur Saliou Bela ko yewti, mi waɗana on non révélation ɗo, ko honɗum waɗi nde hawre hakkunde maɓɓe, ko honɗum bonni o coalition. Yuɓɓindiren ɗon nde yewtere ɗon, e ko mi wonno yewtude ɗe balɗe ɗo, ko honɗum kañum Emmanuel Macron décidi fii ɗi coup d'état ji ɗin e ɗi transition ji. Jentitee. Même nous, nous l'avons vu en détail que ce matin. Et nous l'avons même pas consulté au niveau électronique, puisque c'est un groupe qui s'en est approprié et refusé à ce qu'on le partage à tous les niveaux. Les signatures, il y a eu tellement de difficultés que je ne peux pas vous décrire ici. Nous, nous ne sommes pas du tout, nous ne nous reconnaissons pas sur ce mémo. Nous ne nous reconnaissons pas. Il n'a pas été partagé. Et à la dernière réunion, après avoir lu un texte que nous ne retrouvons pas dans ce mémo, et nous avons soumis des suggestions, des recommandations et des corrections réelles, profondes, qui sont des points de fond, donc, où ils n'ont pas, il paraîtrait qu'ils n'ont même pas veillé à corriger ça, avec son Excellence Monsieur Lansana Kouyaté, que j'ai partagé, même vécu. Jentitee ɗo moƴƴa ko woni e yewde kon fii Lansana Kouyaté. Pooɗee moƴƴa noppi. On anndi yimɓe inniino lan ɗo toola. E watta yila moƴƴa ko wonɗaa e wowlude kon e hoore Lansana Kouyaté. Parce que Lansana Kouyaté meɗen men anndi mo o bonaa o wa'aa non. Mi yiltintina on ɗo non e yewtere nde mi wowlunoo ñannde goo 2022 ka fuɗɗoode. Min ni CNRD no mari kandidaaɓe nayo. Du moins hiɓe ɗaynude yimɓe nayo. Ɗiɗo Moyenne Guinée, ɗiɗo Haute Guinée. Ɓen ɗiɗo Moyenne Guinée, ɗiɗo Haute Guinée, ɗiɗo ɓen gooto on ka Moyenne Guinée ko mawɗo, gooto on ko sewɗo. Haute Guinée kadi pareil. Mi jonni en Monsieur Bawuri e kanko Ousmani, mi jonni en Lansana Kouyaté e Siaka Bari. Jooni non remarquez ɗoo goɗɗum. Hiɗon nande hito Siaka Bari fewndo ɗoo, Siaka Bari no yewtude. O deƴƴiino. E Usmaani Kaba, kañum kadi deƴƴiino. Ko ɓee ɗoo fow wonnoo waɗande ngii Sonko wi, ngii saggaragga wi, wonnoo waɗande ngii CNRD. Heddike tato, Lansana taw ɗon ko on tigi tigi woni ɓe e waɗande démarche ji ɗin à l'international. Ko lobby makko o woni ɓe gollande, ko lobby makko o retenunoo ko reteni kon. Mi expliquanii non nde ñande ɗoo non ko honɗum lobby on noddi mo yeetii mo. Inni ka wonɗon ɗoo hannde kadi ko mi waawanno on ko mi waɗi. Mi waawataa fus waɗitande on ɗon reene anndon ko fokkitani Niger on waɗay goy. Si ɓe gaynii non Niger ko onon ɓe woni e hikkude ɗon. Fewndo mi wowlunoo ɗum, hari Emmanuel Macron yaltaali wowli. Emmanuel Macron ari wowli fellintini ko mi wowlunoo ɗoo kon cette fois-ci ɓe waawataa waɗde deux poids deux mesures. Et que il faut sonner la fin de la récréation. Kono wonmi anndintinirde ɗum ɗoo, ko ɓee tawooɓe wonde ino faalaa e men humpondiri, yo mi yeeto ɓe ko on to fewndaa. Mi acciino jaabondirde e maɓɓe, parce que je trouve que c'est une perte du temps. À votre attention, kala onon wownooɓe lan noddude, yewten, woɓɓe hara ko siɓɓe an, woɓɓe hara ko weldiɓɓe an, annde mi décrochataa on hannde kadi mi perdata temps an. Si ɗon faalaa humpitaade ka fewndi, aree ka direct ji o ndaaron. C'est pas une façon de vous dire en haɓii ma ɗum ɗuma. Non, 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 je perds pas mon temps hannde kadi. Je trouve que c'est une futilité parce que miɗo yiɗi yo taw a faamay, a nanay, a taskoto, gollira an kadi hakkille maaɗa ɗen. En nanii ɗee balɗe ɗoo ka ɓe yaltini rumeur, ɓe inni wo CEDEAO on hino négociidude e ɓeya Niger fii durée de 9 mois. Je perds pas mon temps hannde kadi. Goɗɗo kadi no ara ɗoo souvent lanndoo même question. Mo tawata luttuɓe ɓen faalnooma mo blokude moƴƴa, mo waɗi innde makko nden Jamilatu, mi wowla ɗoo. Toujours o ara o inna ko honto fewndaa, ko honto fewndaa. Miɗo anndi on honto fewndaa makko ko argol lanndoro moquerie, ko honto CEDEAO on fewndii. Anndi alaa ko ɓuri hulɓinaade on giɗo gaño. Naafiki sa yii ka koose wonoyta, ko parce que o aray o faaminana ma ko onon. Mais au fond haranaa onon. Ko min haɗi ɓe bloka mo on Jamilatuujo. Parce que mi faala yo ar ɗoo o yi'a ko mettata mo kon. Mi wowla innde makko. Ko gorko non ngoy woni ɓaawo compte on, naa debbo. Kono mo waɗi Jamilatu. O aray souvent tuma mi waɗi post o, o ara o inna, ko honto CEDEAO on fewndi? Je vais vous dire honto CEDEAO on fewndi. CEDEAO on no préparade moƴƴa non. Et ils sont fin prêts. Ko woni pendant que ino wenjeede, ino woodi piiwun taw kun CEDEAO on accidi taw e Niger hiɓe gerdude. Wano non kadi ɓe accidi Mali no gerdude, wano non ɓe accidi Burkina no gerdude, wano non ɓe accidi Lagine no gerdude. Ko honɗum woni ɗum? Ko sanction économique et financière ji ɗi wonɗe waɗde effet majji on. Ɗi tawata wonɗo à distance yi'ataa ɗi, kono wonɗo on ka nder no reeni ɗi, kono ɗi woni e tournirde. Ko ɗii ɗoo wonata allié on force d'intervention, ñande o arata o hewta pour l'intervention, ko solnugol o woni arde hannde kadi. Ko yo ar o sorta population on e on tampere, ko situation on tigi noddoyta inna, "Faabee men, wallee men non aree, men sonjike, men ronki." Tant que non ɗum ɗoo waɗaali, ɓe alaa arde ɓe jokkira ndowru maɓɓe paɗal. Ɓe raɗortaa ndowru maɓɓe paɗal. CEDEAO on feƴƴiino ɗon. CEDEAO on feƴƴiino ɗon, ka ɓe innata ɓe raɗora e ndowru maɓɓe. A hawjantaa mo tawata déjà hino e ley koyɗe maaɗa. Ɓe mari hakkil. Si on yii gere on Ukraine ɗoo, communauté internationale on préféri accidugol Russie e kumpay kun ɗoo, c'est-à-dire Ukraine. Ɓe préféri kamɓe kontantagol waɗugol sanction économique et financière e hoore Poutine. Hannde ɗoo en yi'ii presque 2 ans après ko honto Russie fewndi. Ka tawata ɗon kanko Poutine, o waawaali yaade o tawoyee o reɗuma sommet BRICS on ɗoo. Ka tawata ɗon hannde ɗoo sooriiɓe ɓe nder ton, ɓe alaa waawde yoɓude woɓɓe goo e nder Russie ton, kono ɓe alaa wowlude ɗum ɗoo. On yii ko o waawi wallitoraade pays ji ɗin, ko on stock de blé mo tawata on o alaa heɓude soodooɓe, ko ɗum ɗon woni e wiide wo o jonnay luttuɓe ɓen. Ɗum ɗoo fof ɗon sikka na effet ji sanction économique et financière on. Anndi ton non Russie ko marɓe kaalisi, ko marɓe capacité, ko marɓe wallindirteeɓe. Miijitee non jooni Lagine ɗoo, e Niger ɗoo, e Burkina e Mali. Tawooɓe ɓen tato e maɓɓe ɓen ɓe alaa accès à la mer, ɓe no metti gerdude. Ɓe metta gerdude. Donc, ko onon sikki no hawjaa. CEDEAO hawjaa argol waɗa on offensive maɓɓe ɗon, ɓe hawjaa, ɓe gaynii wonde prêt. Naa kadi ka sikkiraa ɗon ɓe ardoyta few. Ñande ɓe aroyta ɓe tappa, tappande maɓɓe nden on fof aroyta won ko daqqa tun bi daqqa, ko ɗum ɓe aroyta ɓe waɗa. Ko ɗum mi mari ko mi yetto on ɗo. Mi arta non e vif sujet on. En wi'i hannde ɗo acteur ɓe wonnooɓe accompagnude transition on, ɓen tawnooɓe ino fodaa ko nayo. E nder ɓen nayo fodaaɓe ɓen yehi haa heddike tato. Ɓen tato ɗon ko Bawuri, kanko Usmaani e kanko Lansana Kuyaate. Sauf que Bawuri yi'i anndi ko ko wonaa ɗo e mum yaltoytaa goy. Ko ko mi reeni ɗo yaltoytaa. Ko heddii non hannde kadi ko ɓen tawɓe ɓen hino investisi e transition on, no yoɓude partiiji goo e ɓen tawɓe ɓen ko e transition on wuuri. Ɓe imminooɓe yehi Abuja ɓen, immi yehi kadi fokkiti ka Union Européenne, yehi yiido e ambassade États-Unis, yiidi e représentant diplomatique ɓe ɗen fof. Hiɗon anndi ko Ibrahima Sori Bokk hikki yeeso maɓɓe. Ko Ibrahima Sori Bokk en non hannde kadi lanniri mbuuɗi. Mbuuɗi heɓotaako. Parce que CNRD no mari ko mapuri. Mo defaali ñaami defa yeeya. Mbuuɗi lanni. Donc ka mbuuɗi lanni ɗo non. Ka tawata ɗo kanko kadi Lansana Kuyaate o yii, o anndi jamfa kan, o anndi CNRD jakay no mari kandidaajo maɓɓe on harana ɓeeɗa. On kandidaajo ɗon ko Mamadi Doumbouya tigi faala arde. Siiniraaɓe ɓen non ko ɗo ɓe haɓi. Voilà l'autre information kadi mo haano ɗon faamugol. Kono o waawataa yaltinde wuppunde wootere, wondema o fuɗɗike waɗde démotivation, ko maa kadi o waɗa gabo e nder mboodo kanko Lansana Kuyaate. Ko mi faalaa non yon heɗito ɗo, ko konko Monsieur Saliou Bela woni en e jonnude ɗo information capitale, mo tawata on si ɗenngal ngal toowi hakkil kin soray. Jentitee ko o yewti ɗo kon, par rapport e kamɓe ko ɓe instrumentalise nooɓe haa kanko o signi on document. Mo tawoyta non finalement ɓe anndoy non, jaka on signini men ɗo ko tawata jaka na ɗum woni goonga on nder ton. Jentitee ko o yewti kon. Lui-même, il a appelé. Et même moi, c'est après que je me suis adressé au téléphone à plusieurs parmi eux. Ils refusent de nous décrocher. Ils refusent à ce qu'on se retrouve. Et ils en ont fait un travail personnel. Dans le mémo que nous avons vu, il n'y a rien qu'on a vécu ensemble. Et donc, nous ne nous reconnaissons pas sur ce mémo. Nous ne nous reconnaissons pas tout ce qui est connexe, annexe à ce mémo-là. Donc, quelque chose, c'est si tu partages avec. Quelque chose, c'est quand on te respecte. Quelque chose pour laquelle tu adhères, c'est quand on fait de toi une personnalité avec laquelle il faut partager, et ça n'a pas été le cas. Donc, la COPADEC que je dirige, avec concertation, réunion urgente, nous avons décidé réellement que nous ne faisons pas partie de ce mémo, que nous ne nous reconnaissons pas à ce mémo-là. Et donc, nous sommes pour une Guinée unie, pour une Guinée unifiée, pour une transition élargie, inclusive et réussie. Et nous nous tenons à ce serment-là. Monsieur le Président, quels sont les acteurs alors qui ont, les acteurs politiques, puisque moi j'étais là à la première rencontre, je reconnais Baouri, Lansana Kouyaté, Siaka Barry, et cetera. Selon vous, qui a Jentitee ɗo ko woni e takkaade kon kanko Monsieur Saliou Bela. Jentitee ɗo ko woni e takkaade kon. On faamay ɗon ko homɓe wonnooɓe e prometude wondema ɓe ƴettay en compte ko ɓe yewti kon. Ɓen salii waɗoyde ɗun ɗon, o yi'oyi non tawi o gaynii siiñude, o gaynii embarquude, ko honno ɓe convainciri mo fii yawgol dans la coalition d'une transition apaisée. Parce que ɗon anndi no Lansana Kouyaté wowlani en innde coalition ji buy, toujours ko kanko wowlata ɗi. Jentitee ɗo non, Monsieur Saliou Bela ko woni e révélude kon. Alors, ou quels sont ces leaders qui ont rédigé ces mémos-là ? Bon. Vous dites que vous rejetez ce mémo. Nous rejetons puisque moi, d'abord, personnellement, il y a pas plus de 13 jours que monsieur Lansana Kouyaté a eu à me parler de ce problème. Il a souhaité me rencontrer et il était prêt à venir chez moi. J'ai dit non, il est l'aîné, c'est moi qui me déplace. Je suis allé ce soir le rencontrer. Il m'a demandé si on peut se retrouver à une institution qui pourrait se joindre au CNRD, au gouvernement, à toutes les institutions pour conjuguer les efforts. On nani révélation makko on, ko Lansana Kouyaté nodduno, ko ɓe noddu. Janfa maɲi, janfa moƴƴa, yanfe mu fan. Mi anndaa si ko min mo ɗo taw, mi ama ɗo taw ko ɓenta kon fare boron quoi, min mo mi ama ɗo taw moƴƴa, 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 moƴƴa. Kono ça va, soyons modestes, soyons modestes. Mi yiltita kun parti on ɗo heɗito ɗon kun. Ko Monsieur Saliou Bela woni en e yewtude ɗo kon. Jentite, jentite kun parti on ɗo. Moi, j'ai dit non, il est l'aîné, c'est moi qui me déplace. Je suis allé ce soir le rencontrer. Il m'a demandé si on peut se retrouver à une institution qui pourrait se joindre au CNRD, au gouvernement, à toutes les institutions pour conjuguer les efforts et faciliter une transition apaisée, rapide, notamment pour trouver des solutions pour mobiliser les moyens, pour sensibiliser les gens, pour respecter le calendrier, pour faciliter la transition. J'ai dit, j'adhère à 100%. Avant ça, d'autres personnes m'avaient vu pour, par exemple, un forum national pour une transition apaisée. Pendant des mois, ils se tracassaient. Je n'ai pas trouvé d'importance. J'ai soumis à mes collègues de la Copadec, on a mis de côté, et d'autres encore. Mais cette fois-ci, c'est monsieur Lansana Kouyaté en personne qui m'a interpellé, et j'ai directement adhéré. Et depuis, on a travaillé, mais pour ceux qui ont vécu les mêmes difficultés que nous, je peux vous nommer monsieur Lansana Kouyaté. Je peux vous dire aussi que, alors qu'il nous disait que tout le monde a signé, à commencer par monsieur tel, tel, alors on a trouvé que ce n'est que du blabla, ce n'est Bla, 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 bla. Ouh. Acciren ni direct on quoi. Faala en haɗu ɗo en alaa continuer. Nattiren jooni yewtere nden janngo quoi. Janngo en lannitoto. Parce que mi ƴuufii jaleeɗe, mi faalaa wonde sérieux yeeso mooɗon, mi faalaaka accude ɗo ko tawata on ƴettay lan comme étant waɗoowo pese quoi, tournoowo théâtre yeeso mooɗon ɗo. Mi faala haaɗude ɗo, lannitoyɗen nde yewtere makko ɗo. Janngo, mi torike Allah wonu ballo meɗen hawrindina e sawabu. Allahumma amin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Janngo, e yiltitoto e nde yewtere ɗo, yewten fii 5 septembre on, yewten fii Jiyani Alpha, yuɓɓindiren ɗi ɗo fof. Ko janngo non woni tigi tigi baptême de feu on. Ko janngo yeetoto on ko honɗum waɗoyto le 5 septembre. Manngoore nden ɓenndi, tout est fin prêt, fow réglike hannde ɗo. E yiiɗo pogo mum ko woni arde ɗo ko wowla, on fake news mo ɓe yaltinno mo tawata on, ils sont pas à jour. CEDEAO on immike démentisi wondema ɓe jonni transition on Niger 9 mois. Kono yi han jooni ɓe ari ɗo kamɓe ɓe wuufi kan ɗon ka. Han jooni ɓe maɓɓi ka. Hikka, donkanto en. Hikka CNRD. On heɓi muraadu, wobe kana. Janngo mi anndina en ko honɗum ɓe catori e organisugol o concert, ko honno non ukkirten njaare ka nder lacciri maɓɓe, ko honno ƴettirten njaare ukken ka foññe maɓɓe, bonnanen ɓe non hannde kadi ko heddinoo kon ka ɓe hoolornoo ɗon hannde kadi bona. Fow ko janngo si Allah jaɓi. Janngo are nombre, janngo noppi mon holtay. Janngo. No anndirɗon en arii en jiiɓii satalde ɓe panafricain ɓe ɗo, ɓe panafricain ɓe ɗo. Janngo kadi ko non si Allah jaɓi mi arirta ɗo. Janngo mi aray mi seeka nde satalde maɓɓe ɗo, mi ukka nder ton ko ukkete nder ton kon. Fus ɓe wowlitoyta si Allah jaɓi. Torike Allah yo wonu ballo meɗen, yo accu en e jam, hawrinde en sawabu. Allahumma amin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah.